Meudum mantong lôn di dalam donya nyoe geunab nam uroe, umat lôn nyoe dipeubuet dosa. Meunyoe tan lé lôn singoh lam donya nyoe, kadang tieb uroe umat lôn nyoe dipeubuet dosa. Meunyoe tan lé lôn singoh lam donya nyoe, kadang tieb uroe umat lôn nyoe dipeubuet dosa. Ummati, ummati, as-salah. Umat lôn, umat lôn, taseumbahyang. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil Jabbaril Qahhar, Al-Azizil Ghaffar, Khaliqil Jannati wan Nar. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin Sayyidinil Mukhtar wa ala alihi wa ashabihil athhar. Amma ba'du, faqala ta'ala fi kitabihil karim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna arsalnaka bil haqq basyiran wa nazira. Wa la tus'alu an ashabil jahim. Sadaqallahul azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la taj'al Allahumma la tada' fina syaqiyyan wa la mahruma. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana wal muslimin ila ahsanil ahwal. Hadirin wal hadirat yang berbahagia, pertama sekali, mari kita yang persembahkan puji beserta syukur ke hadirat Allah Azza wa Jal yang ka lheueh neupeujeuet geutanyoe, neupeuna geutanyoe dari hana, geupeuudeb dalam donya untuk neuyue ibadat. Nilai ibadat geukeumbali keu geutanyoe. Allah hana neucok untông dan manfaat daripada apa yang takeureuja di dalam donya. Demikian pula hasil maksiat nyang tanyoe keureuja, nyan hana muwoe keu Allah, tapi muwoe keu geutanyoe. Syukurlah kepada Allah bahwa geutanyoe lahé bak bunda deuh dan ayahanda nyang meuagama ngon agama Allah. Agama nyang neusetujui, nyang neurestui, nyang neupeuresmi lé Allah, yang diyakini benar tanpa ada khilaf sedikit pun, ka geunyatakan beutôi oleh Allah. Maka ngon agama nyoe taudeb, tameudoa dan tausaha bék meugeusé agama sampoe án maté. Sebab apabila meulenceng dari nyang ka lheueh geuteuntée lé Allah, han ék soe peubahgia manusia meunyo ka geucab ceulaka lé Allah. Mudah-mudahan syedara lôn, gurée lôn nyang ka hadir keunoe malam nyoe, geutanyoe mandum Bék maté dilée tawoe bak Allah keucuali tamaté ngon Islam sebagai agama nyang benar, agama nyang hak, fid dunya wal akhirah. Selanjutnya, salawat ma'assalam sabe-sabe geutanyoe baca dan tapeualamat keu haribaan nyang mulia. Hana manusia laén nyang leubeh mulia. Alam-alam nyoe mandum na kheueh leubeh that mulia Rasulullah. Keumuliaan nyang beliau raih, nyang beliau terima, itu adalah anugerah Allah, rahmat Allah. Hana manusia dalam donya untuk manusia nyan nyang jimeudoa ureuëng rata watée. Nyang jimeuseulaweuet bansigom donya, lat batat kayée batée. Malaikat-malaikat semuanya senang kepada beliau. Nyoe keunyoe Rasulullah, Nabi meutuwah, Nabi nyang geupiléh lé Allah menjadi panglima dari segala para anbiya Allah. Bina nabi-nabi dan rasul nyang ka dinyatakan sebagai nabi dan rasul oleh Allah, na kheueh Rasulullah sebagai juru bicara mereka nanti di akhirat. Mulia that Rasulullah. Kemudian kepada zuriat Nabi mandum, keturunan Nabi, jeuet sagai na itikeuet tanyoe hana paih, taejek, tahina, tapeugah nyang kon-kon, watée dunia maya, media sosial ka bebas. Ha, jadi tanyoe bék roh ureuëng-ureuëng nyang peuteubiet statement atau tulisan nyang mendiskreditkan keluarga Nabi nyang mulia. Karena beungéh Allah apabila tasentuh kepada Ahlul Bait. Kemudian kepada sahabat Nabi bandum. Nyang le that-that sahabat, hai tabileueng, hai tafai, dan hana geupeuwajéb tafai. Mungkin nyang na taturi tanyoe paleng kureueng, paleng le maksimal meu-10 droe. Sahabat Nabi meuribée jai that-that. Kiban cara geumeungon ngon Rasulullah, nyan gurée lagée. Kon sahabat lagée sahabat geutanyoe. Geutanyoe meunyoe sahabat jeuet mayang, hana seugan kah kée ngon sahabat. Tapi para sahabat Nabi nyan khidmat, takzim, respect kepada Rasulullah. Karena pakon? Karena droeneuh gurée daripada para sahabat yang memberikan briefing keilmuan, nyang bi ileumé, ileumé donya dan ileumé akhirat. Geupeutrang, geupeurunoe, geupeucarông ureuëng lé Rasulullah, jeuet sahabat. Nyang meunan sahabat-sahabat Nabi nyang ka na jaminan dari Allah, ureuëng nyan jroh donya, jroh akhirat. Demikian ka alim ulama, gurée-gurée geutanyoe, baik ulama mutaqaddimin wal mutaakhirin. Bék meusireuet nari. Watée ka na ureuëng-ureuëng jahé nyang gampang-gampang geuteunak ulama tanpa alasan, tanpa fakta dan sebagainya. Droeneuh nyoe syara lôn nyang deungoe ceuramah malam nyoe, bék roh droeneuh nyoe. Nyan na ulama-ulama nyang neuanggap lé droeneuh hana paih. Datangi mereka, tanyakan, supaya bék masalah tanyoe ngon Allah. Meunyoe hana ulama, han beredar ileumé. Meubungkôh lam Quran, meususun lam hadis, meukumat lam kitab, hana suet-suet u luwa meunyoe hana ulama. Ketika ulama hana, ileumé han beredar, Islam tidak jalan. Watée Islam hana jalan, karena ileumé hana beredar, maté Islam han udeb, karena ileumé hana berkembang, karena hayatul Islam bil ilmi. Udeb Islam ngon ileumé. Ileumé ka meubungkôh lam kitab, tan soe buka meunyoe hana ulama. Coba bayangkan, apakah kita-kita ini mungkin menggantikan mereka? Jadi, bék na roh droeneuh nyoe syara. Nyan wasiat lôn tuan melalui ceuramah malam nyoe. Ya. Memang ulama nyoe manusia cit. Lagée geutanyoe. Tapi tentu saja kualitas kemanusiaan itu beda. Karena droeneuh na geuanugeurah ileumé lé Allah. Selanjutnya, saleuem takzim ulôn tuan kepada gurée-gurée lôn banmandum nyang na di gampông Tanoh Anoe. Baik gurée nyang sempat hadir malam nyoe maupun nyang tidak hadir. Saleuem takzim kepada Teungku Raja Imum Masjid, Khatib Masjid, Teungku Imum Masjid. Saleuem takzim kepada aparatur gampông Tanoh Anoe. Kemudian kepada Bapak Kepala Dusun, Dusun Kesehatan. Demikian pula Teungku Imum Gampông dan Teungku Imum Dusun. Tokoh masyarakat Gampông Tanoh Anoe, demikian pula Dusun Kesehatan. Ketua Pemuda dan para pemuda dan pemudi Gampông Tanoh Anoe, demikian pula Dusun Kesehatan. Dan bina syedara lôn nyang beusifat gurée, ayah, aduen, adoe, bahkan aneuëk-aneuëk lôn nyang leubeh cut-cut nyang hadir malam nyoe nyang mulia. Sigohlom tapidato siat, pertama, mohon izin keu gurée, bak gurée nyang na inoe. Lakée izin gurée, pidato siat ikeue droeneuh. Neumeudoa keu ulôn tuan, lakée bak Allah, beupaséh lidah, beutrang até. Peue nyang lôn peugah beu na manfaat dan faedah keu masyarakat geutanyoe bak malam nyoe. Beu le manfaat, bék sia-sia. Kareuna droeneuh nyoe ka neumeususah payah. Nyang kuteb dana lam gampông. Masyarakat geupeusé dari seuharusnya geubloe breueh, geubloe makanan nyang laén-laén. Kareuna na neupeugét acara geusisihkan untuk geupeugét acara nyoe malam nyoe. Tentu saja yang kita inginkan adalah faedah, manfaat dari sebuah acara, bukan sia-sia. Bék le that sia-sia. Lôn tuan sangat berterima kasih ateueh kemuliaan dan penghormatan masyarakat Dusun Kesehatan. Memang Tanoh Anoe nyoe kon phon nyoe lôn jak. Jameun-jameun ka lôn jak, tapi di dusun yang berbeda. Di dusun blah deh, blah di jalan blah deh. Dan di Aceh Timur nyang hana asing bagi ulôn tuan. Ha, dari mantong garang that sampai ka laén. Mantong izin untuk jak lé Allah. Ka meusapat ngon droeneuh malam nyoe. Makanya, bék sia-sia. Ya. Nyoe aneuk miet, nyoe mantong neupidato-pidato nyoe, hana neumeudeungoe, nyoe ka payah pinah aneuk miet. Aneuk miet ka ikhlas. Peugah rapat keudroe. Kiban pidato. Nyoe aneuk miet nyoe ngiring, ya, bék pidato nyoe. Nyoe peugah abang ngon mak keuh. Ka iem na. Ha? Ha. Puasé, pusé awak nyoe lé salah lam kama, kurong, teuliek acara puwoe. Mak je peugah abang nyoe. Peugah pidato tandingan laén namanya. Jadi, alhamdulillah, terima kasih, gurée sigoe treuk, droeneuh. Jadi, setiap nafas yang keluar, nyang teubiet narit geutanyoe per hari, na tanggong jaweueb. Ya, nyang kureueng that diingat lé manusia watée ka akhé zaman, ya ka tagée-gée nyoe. Apakah tutur kata itu tidak ada tanggung jawab? Sikrek tamari, geutuléh nunggu. Na malaikat yang bekerja untuk itu. Han gadôh suara, walaupun hana rekam. Pakri dia telepon nyang secara akai lé. Nyoe karena na rekaman nanti bisa diulang. Itu artinya kan. Meunyoe hana rekaman, ho tu nyan. Ndak ada hilang. Hana gadôh. Singoh geupeudeungoe peue nyang pernah taucapkan. Geupeudeungoe bak geutanyoe lé Allah. Maka bék kuat caci maki lam donya. Bék teuga that teunak gob lam donya. Geuulang teungku. Geubuka rekaman nyan singoh di akhirat. Nyoe ba peuingat yôh gohlom tadakwah, nyoe lôn peuingat lé. Mudah-mudahan ngon lôn peuingat droeneuh nyoe, ilôn teuingat keudroe. Jangan suka mengeluarkan kata-kata yang tidak bisa tanggung jawab nanti di akhirat. Bék kuto nari. Bék batil. Hék that singoh di akhirat. Hék that. Meunyoe masalah lam donya nyan kon lôn tuan ahli peugah. Adak masalah agama pih hana ahli teungku, maka geuyue ka lôn peugah-peugah ju hom nyan. Deungon saréng keudroe meunyoe na faedah, nyan keuh nyang raseuki geutanyoe malam nyoe. Nyan peukara donya nanti na ureuëng laén nyang leubeh ahli. Dah hana payah peurunoe. Hana payah peurunoe masalah donya. Cara mita raseuki, mandum cara. Itu oh mita, itu pat mita. Nyang mana? Masalah akhirat geupeuingat. Ya, di antara geutanyoe, nyang keunyoe ureuëng nyang mendapat kemenangan di akhirat, nyang mau nasihat-menasihati, watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Bék seunang takalon syara lam masjid, bék seunang. Bék na istilah takheun bah meunan di keudeh, hanjeuet. Beuna upaya tarobah jih. Memang nyang tanyoe hai taubah. Usaha merubah lewat lisan. Yang robah dia itu adalah Allah. Maka oh tapeuingat sidroe ureuëng sambil tameudoa, "Ya Allah, beuubah tanyoe." Lewat lisan geutanyoe. Sebab masalah merubah manusia, jangankan geutanyoe, Rasulullah tidak mampu. Hai geurubah ureuëng lé Rasulullah. Makanya Allah hana geujok wewenang, hana geujok tugaih bak Nabi, "Nyoe beuék ka ubah ureuëng Muhammad." Ndak ada satu ayat pun. Sini perintah. Hana geujok beban nyan. Karena Allah tahu, nggak bisa. Nyang ék ubah cuman Allah. Ya, meunan. Itu yang usaha penting. Tapeugah nyang gét-gét ka namiet. Nyan meunan. Tugas Nabi hanya menyampaikan. Nyan tugas Nabi, menyampaikan. Hana geuyue paksa ureuëng dan geuyue ubah, meunyoe han ubah sampai geuyue kon rakueh, ndak ada. Meunyoe Nabi nyan tugas, tanyoe kon meunan cit. Leubeh phui lom geutanyoe tugas daripada Nabi, sampai tanyoe kon Nabi. Mantong akhé masa na cit ureuëng peunabi-nabi droe. Ya. Man singoh uroe dudoe nyang tamong-tamong nuraka nyan kiban singoh. Soe tanggong jaweueb? Peue Nabi Muhammad? Hana. Lepas tangan beliau. Ka lheueh geupeugah bak Nabi Muhammad nyan supaya bék singkat cara bekerja, bék pikiran bék susah that Nabi geutanyoe. Geupeugah lé Allah, "Hai Muhammad, wala tus'alu an ashabil jahim." Kamu nanti tidak diminta tanggung jawab tentang penghuni neraka. Hana lakée tanggung jawab bak Nabi Muhammad. Sabab apa? Mandum ka clear nunggu. Tersampaikan, tidak ada yang dirahasiakan. Meusaboh ayat hana geusöm lé Rasulullah. Nyan meunan. Bék peudaleh-peudaleh keu Nabi teungoh di akhirat. Maka pakon gurée-gurée geutem seumeubeuet, mangat bék meudaleh keu teungoh di akhirat, kali geupeutrok iéleumé. Ubak hana urusan. Bék na ureuëng sôk luwa puntông bak jalan, taseuek ulama, ipak ulama, geuduek-duek, geuduek, ipak ureuëng sôk luwa puntông lu. Apa hubungannya? Meuiga adeng gurée-gurée geutanyoe nyang seumeubeuet soe, bajik jak tanyoe seumeubeuet, ma geujak ulama, geujak paroh-paroh ureuëng bak jalan. Na jok maséng-maséng nggu, na buet maséng-maséng, posnya jelas. Maka ulama gurée-gurée geutanyoe, neujak nyang meunoe, neujak nyang teumé huköm, hantom geutulak. Memang itu tugas mereka. Nyan lah. Dan beuneuyakin ku. Meuteun nanggroe cok tok karena beredar ilmu alim ulama. Kong saboh-saboh nanggroe hana that kayém geubri bala lé Allah bi ilmil ulama. Gak bisa dibantah. Maka gurée-gurée nyang seumeubeuet lam gampông pat mantong, muliakan mereka. Ha, bék tapeuhina, bék BO irang, bék blang irot. Ha, BO salah, lalu pansang, ha, habéh-habéh tapeugah. Nyang meunan ureuëng syik meutuah. Tameujroh-jroh. Nanti udeb lam donya, siat sapo. Geubri udeb lé Allah nyang prima umu udeb 50 thon. Ya. Lé nyang sakét-sakét tu. Bék sampai 50 thon udeb. 40 thon beungéh ngon gob, mana jeuet ureuëng? Le hana gét ngon gét. Siat ka taudeb han sempurna cit. Kiban han sempurna. Beréh badan, hana beréh akai. Paih akai, sakét gaki. Paih gaki, hana paih jaroe. Beulom ka lingkeue, asai ka lingkeue 50, ka le that masalah. Jeuet pajoh tirok, han jeuet pajoh ubé ték masén. Jeuet pajoh ubé ték masén, han jeuet pajoh udeueng. Nyang jeuet pajoh mandum hana. Pat teuma nyang ka nikmat that donya tu? Ha? Lancar teubiet kotoran, teubiet ék lé datôh, meutheun ié. Nyang paih hana. Meukalon rata daerah, teumasok di Aceh Timu. Pat rumoh sakét dari jameun keu jameun tamah ubeuet, pat, cuba tengok. Maken treb, maken ubeuet, ubeuet sampai gadôh rumoh sakét. Nyang keudali lé. Meutamah raya-raya rumoh sakét. Dokto jameun nyang na cit mantri, kon menteri, mantri. Nyang keu menteri awak dinas, ya. Menteri Kehutanan nyang na, Menteri Perikanan, nyoe mantri. Inoe dokto tu, dokto spesialis. Neusi kira-kira soe le, Ibu? Ha, keunoe deungoe, droeneuh peue? Na pat lah Ibu, pat lah Ibu. Ha, nyoe teumpat meulungkée bacut. Meunurot droeneuh nyoe, soe le ureuëng sakét jameun dilée ngon jinoe, soe le? Le jinoe. Dokto le jinoe, rumoh sakét le rayeuk-rayeuk jinoe. Alat canggih-canggih jinoe. Ubat gét-gét inoe. Nyang sakét pih le inoe. Nyan jih kon keu haba, kon keu haba guyon, kon keu haba buhak. Bukan bohong, itu kenyataan. Hana nikmat that lam donya. Nyang nikmat singoh di akhirat. Makanya ada balasan Allah leubeh le di akhirat daripada donya. Pahala meunan cit teungku. Nyang balasan keubaikan droeneuh nyang keureuja teumasok malam nyoe, di akhirat nyang leubeh rayeuk neukalon singoh di akhirat. Keu donya. Oleh geujok lah rayeuk that balasan donya. Ho neuba? Ho taba teuh? Pahala nyan idéh penting di akhirat. Maka kerjalah inoe donya untuk kepentingan akhirat. Maka harus leubeh sibuk mempersiapkan kehidupan ukhrawi dibanding duniawi. Beuleubeh sibuk keudeh. Jih perjalanan yang pasti kita tempuh. Ini kita sedang berjalan, Pak. Nyoe mandum tanyoe sedang berjalan menuju janji Allah Subhanahu wa Taala. Nyan meunan. Jadi, pertanyaan, apakah kita siap? Peue na siap ka geutanyoe deungon bahan-bahan nyang kita persiapkan menuju hari esok yang lebih baik? Nyoe keunyoe ureuëng chik, sidroe ureuëng chik lam rumoh tangga wajéb peutrang bak ureuëng inong dan bak aneuk-aneuk sebagai tanggong jawab beliau. Ar-rajul ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyati. Nah, droe teuh mandum ureuëng agam dalam rumoh tangga peumimpin. Besok di akhirat ada tanggung jawab. Siapa dan bagaimana kepemimpinan anda? Iya, teungku. Bèk neukira gampang, ya. Maka jeuet bèk-bèk teurangsang that ngon donya. Donya taikot, ndak ada dilarang. Tapi bèk gadôh ingat. Sang-sang sabe-sabe udép, ndak ada ayat satu pun dalam Al-Quran, dalam hadis Nabi, hana hadis yang mengabadikan dunia dibanding akhirat. Hana, jeuneuh seutôt. Nyang na geupeugah lé Allah, Bismillahirrahmanirrahim. "Wal akhiratu khairul laka minal ula." Nyan nyang na ayat. Geupeuingat Rasulullah Nabi Muhammad, "Hai Muhammad, akhirat itu khairun, leubeh gét bagi gata. Wal ula, itu yang utama." Meunyoe ayat Allah hana lé tamumat-mat teungku, ragu teuh. Apa pula pegangan yang lain kita cari? Dalam ayat lain geupeugah, "Wal akhiratu khairu wa abqa." Akhirat, kehidupan akhirat lebih baik dan kekal adanya. Saksi Allah po sagai deungon tamude-ude. Nyoe kan ka meuri ibu kan, meuseu kadang-kadang ira nanti uroe-uroe. Thon nyang ka likot na cit neujak keunoe. Ya, dengan ceramah, dengan mubalig yang berbeda. Thon nyoe nyang ureueng neujak thon nyang ka likot na lé ka meuninggai. Mungkin meulot thon ukeue, droe meuninggai. Tapi na ureueng hana lé niring deh. Teuingat tanyoe biasa lôn meunyoe lôn jak meunasah, meunyoe lôn dong di nyoe, popular nyang sampéng. Nyoe hana lé gobnyan. Ho ka, ka geuba bak Allah. Asai bak tanoh, muwoe bak tanoh. Kullukum min Adam, wa Adam min turab. Kamoe asal dari Adam. Adam itu dari tanah. Nanti kembali ke tanah, mandum jeuet keu tanoh lé. Pajan kembali menjadi manusia, geubangkét geupeusapat kali lé Allah Subhanahu Wa Taala untuk geusoalkan. Maka yue gohlom tawoe bak Allah, persiapkan selagi ada kesempatan. Nyang lakée meu'ah mereka, nyang kai-kai yatim 50 bèk sampai kada ingat. Bèk sang-sang baru 17 thon umu. Teumalam muwoe-woe rata keudè dia dua. Peubuet. Bloe kupi ya jum saboh ceri, duek i rumoh. Kaga seumayang. Nyang meunan, duek ngiring gurèe, pat na beuet meunan tanyoe, dak teungeut bah lam malèe teungeut. Bah lam malèe nan taha bah ruah lé teungeut meunan. Bah lam malèe. Rôh lam catatan malaikat. Nyoe ha ho lam keudè kupi gob. Poh 2, anu kalon daerah gob, bukan di sinoe, tolong kalon lôn. Poh 2 malam, woe-woe, na nyang hana meuwoe-woe. Payah intat lé ureueng muka kupi. Nyoe rumoh lôn. Geujak tiep malam. Han jeuet tuwoe absen bak keudè kupi. Tapi meuseujid jaleueng-jaleueng. Dah peugah buah, peudeh beuet malam nyoe na beuet. Hai kuduek sakét keu. Bak keudè kupi, geujangak seumalam nyoe. Teungoh-teungoh jaga keu inan. Nyang ka jeuet ubah, baik ureueng peugah maupun ureueng deungoe. Ka jeuet ubah. Secara jujur periksa, ya, periksa. Sebelum kita diperiksa, hasibu qabla an tuhasabu. Hitung diri sebelum anda dihitung. Nyoe dina treb kamoe soe le ka gèt ngon hana gèt takeureuja. Ya, perbaiki. Nyang meunan secara jujur. Tengok ka hana tengok-tengok kok. Nyang meunan kena tengok populan-populan dah, dah perlu nyang ka hanjeuet nyang udép. Beungèh gob tu. Droe dah nyang teuingat. Nyoe hana silan ceramah, memang dio peugah. Nyang meunan. Mangat bahagia. Sabe meudoa, meulakèe. Kadang-kadang keu imum meudoa dan keu amin likot, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Nyan karena ka kayue baca nyan sampai meuteumé gampông, gampông makna. Ya Allah, neubri keupada kamoe bahagia donya. Wa fil akhirati hasanah, bubahgia di akhirat. Wa qina azabannar, neupeujôh kamoe dari apui nuraka. Ha, nyan memang bak Allah talakèe, banso talakèe lé. Soe nyang ék peujôh tanyoe dari apui nuraka selain Allah? Ndak ada. Bahagia nyan guna deungoe, padum boh bagian. Na ureueng bahagia donya, seungsara akhirat. Nyoe nyang lam kawan nyoe mandum, teumasok lôn tuan, nyoe roh nyang lôn peugah nyoe. Na ureueng dalam donya nyoe bahagia donya, seungsara akhirat. Nyoe na ureueng sinoe. Na ureueng seungsara donya, bahagia akhirat. Na ureueng seungsara donya akhirat, na ureueng bahagia donya akhirat. Ini ada orang semua. Pat posisi geutanyoe hana teupat lom. Usahalah yang terbaik. Lah, maka tobatlah. Mandum tanyoe. Le seumayang nunggu, bèk beurgeugah bagaih that duek. Mita raseuki ka lheueh bunoe uroe. Nyoe nyang mita raseuki uroe ilèe. Le seumayang Maghrib duek bèk woe. Lagèe duek nèk, lagèe indatu tanyoe jameun. Le Isya baru woe. Duek meuseujid. Zikir. Meutasbeh. Pujoe Allah sampai Isya. Taubat kepada Allah. Ucapkan kalimat, "Astaghfirullahalazim." Nyang ka lheueh seumayang hana meuganggu gob. "Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Bila peureulèe mandum talakèe ampôn dosa, ya Allah. Talakèe ampôn dosa trok bak jaroe gaki. Astaghfirullahalazim min kulli dzambin azim. Min sam'i wa basari wa kalami wa fuadi. Keu ampôn dosa mandum Allah. Dosa geulinyueng kadang peue lé tadeungoe tiep uroe. Wa basari, aléh putra takalon. Baik meukalon maupun sengaja takalon. Nyang hana gét. Meukalon. Meunyoe meukalon, meunyoe iduek awalan me bak kata keureuja, nyan kalimat pasif. Hana sengaja kalon, meukalon. Lagée meusipak. Nyang meusipak, nyan hana aktif kata keureuja. Fi'il jih hana aktif. Nyang aktif kiban cit, kusipak, nyang meutumpôk. Kukalon, kudeungoe, tapi meudeungoe, bak tajak lewat ro meudeungoe. Ya, nyan talakée amphon dosa tadi. Ya. Wa kalami wa fuadi. Ha, dosa kalam, kalam. Kalam jaga. Bék marit nyang keu-keu nyang hanjeuet kalam. Ureueng tuha keunan walaupun hana geubeuet manyang jameun geuh, ai peue kalam ikah cakap nyan. Nyang kon-kon kalam. Nyan dunek geutanyoe. Meuteumeuseuk di gampông tanyoe, na ureueng tuha muphom meunan. Hai, nyang kon-kon kalam. Sabab nyang nyoe kalam nyang sempurna ada faedah setelah dia berkalam. Kan kemudian makna kalam, al-kalamu huwal lafzul murakkabul mufidu bil wadhi. Yang mufid, yang berfaedah itu baru nama kalam. Nyang meunan. Makanya enteuk hana faedah geukheun lé ureueng tuha, nyang kon-kon kalam ka marit. Ha, meunan. Nyan nyang kon-kon kalam nyan, lakée amphon dosa bak Allah. Wa fuadi, dosa hati. Peue lom nyang tareunungkan malam, larot malam, lheueh seumayang tahajud. Nyan istighfar takeun. Beumeutuwah lôn jeuet. Meunyoe droeneuh beutôi-beutôi khusyuk, neupet mata-mata, meunyoe han tem khusyuk bak neubleut. Renungkan tentang diri kita masing-masing, bukan merenungkan dosa orang lain. Beumeutuwah lôn jeuet cupat ie mata. Tapi beutingat keudroe bék keu gob. Bék hék malam tabeudôh lheueh tui seumayang, duek tapike teuk keu gob. Kai peugöt rumoh lom pat cok péng. Keu gob peugöt rumoh, teuh boh pikeran teungoh malam han teungoh. Sijih pih rumoh ipeugöt, moto pih bloe. Ureueng inong pih tamah saboh teuk. Pat cok péng tu. Sampai geupeugoe awak-awak inong geupeudeungoe bak gobnyan. Hai, hai, hai. Sijih kai peugöt rumoh lom pat cok péng. Isoe inong ngon beureugen teungoh-teungoh tapugoe. Mana cok péng yah barô teungoh. Na cit ureueng mita peunyakét meunan. Nyan kon bak geutanyoe, teutap kon bak geutanyoe. Hana tupat keujadian. Lôn pih tan tupat nyan. Untuk apa kita pikir orang lain? Keupeue tapike-pike desya gob, dosa droe tudum syarab dua. Dosa tinggai seumayang, dosa pike nyang kon-kon keu gob, dosa hana beutôi tadidik aneuk, dosa ureueng inong buka aurat tabiarkan, tapeubiyeu. Dosa aneuk inong tanyoe jak-jak ngon agam gob, tapeubiyeu, tanyoe ka jeuet keu dayus. Apakah itu bukan dosa? Keupeue tapike keu gob? Makanya kheun nyan introspeksi diri. Muhasabah meunyoe bahasa agama. Lhôh droe meunyoe bahasa Aceh. Nyan ureueng syiek meutuwah. Nyan peunteng. Oh tareunungkan meuteumé, beuneubatèe lôn. Oh tapi mata nyang jiôh deuh takalon. Nyang ka trép deuh tateupeue. Teubayang, mata roh aju teubayang, ureueng nyang tajak keudéh binéh. Mak binéh TPI deh. Ha? Tabloe eungkôt meudua kilo. Na tacok leubeh ata gob dua boh, kon ata ibi, ata tacok. Umpamanya, deuh bak mata eungkôt surée gob. Ya, meunan. Lôn. Jak u keudè meunan cit. Bloe saka. Dan iboh saka ka lheueh tamuak kacang gob. Jak pulang. Jak lakée mak. Meunan cit lakée boh limeng, neubi boh limeng dua boh, lôn tagun asam beureung. Jeuet até boh limeng gob. Nyan tu, meunan lampôh u, teudawa ka na u, dia dua boh. Bak u tan boh na. Iteng lé aneuk pane u mak, atai nan kucok dua boh u rot, keupeue neucok ata gob? Nyan kucok lé cok gob. Apakah itu bukan dosa? Nyan ureueng syiek malam nyoe kon peurunoe lakée meu'ah, terutama bak gurée, peuingat. Ya, peuingat. Ha, dakwah jih lagée nyoe, kon jak peurunoe ureueng. Lôn hana carông untuk peurunoe-peurunoe gob. Peuingat. Mangat-ingat keudroe-droe. Jadi watée nyan keuh nyang bék geurangsang keu dosa. Ha? Nyang meunan ureueng syiek meutuwah, ayah bahagia, yôh gohlom tapeugöt, yôh gohlom tabicara masalah Maulid Nabi tu, nyang ka lheueh tabagi watée. Bék neukheun-kheun meunoe, "Oh, ma hana peugah-peugah Maulid ke?" Ha. Teunang peugah. Ha, tapi lé nyoe lé lôn anggap penting. Meunyoe meunan nyang roh nyang gét-gét nyang teukeureuja nyan putra Teungku Yusri, anugeurah Allah. Lagée malam nyoe, nyoe nyang meunoe. Ka roh tajak tanyoe anugeurah Allah. Roh neujak beuet anugeurah Allah. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Nyan, Allah sayang keu geutanyoe. Cit ka geubimbing geutanyoe. Langkah kaki kita dibimbing oleh Allah untuk menuju kepada kebaikan. Wa ma asabaka min sayyi'ah fa min nafsik. Meunyoe roh takeureuja nyang salah, nyang dosa, nyang khilaf, nyang tateunak gob dan tanpa salah dan sebagainya, itu salahmu sendiri, peugah lé Allah. Wa arsalnaka linnasi rasula, kami telah mengutus engkau Muhammad untuk manusia sebagai rasul. Ka lheueh geupeutrön Nabi lé Allah Subhanahu wa Taala lam donya. Apalagi? Wa kafa billahi syahida. Singoh Allah sebagai saksi. Soe keuneuk dakwa Nabi Muhammad? Nya meunan. Teupumpun suroh beujiôh-jiôh ngon teuga. Larangan Allah meutuwah bék takeureuja. Walau yakin that uroe malam neuibadah, goh teuntée muda meutuwah tamong syeuruga. Walau yakin that-that uroe ngon malam neupujoe Allah, cukôp that payah meutuwah tamong syeuruga. Peue lom beu-o rakan bak taseumbahyang. Neuraka jahanam jaminan nyan jeumba gata. Yakin that taibadah uroe malam, gohlom teuntée syeuruga. Nyan diceureuna ngon logika droen, ilok. Hana pre-pre taibadat, gohlom teuntée syeuruga. Ha. Meunyoe hana taseumbahyang, jaminan neuraka. Nyang ka pasti tu. Ha. Meunyoe meunan, ureuëng nyang rajin ibadat gohlom teuntée syeuruga. Meunyoe ureuëng hana tom ibadat, ka teuntée hana teuntée tu. Pasti neuraka meunyoe hana ibadat. Nyoe nyang payah nyoe tausaha. Ubé taharab syeuruga manyang. Meunyoe seumbahyang beu-o lagée na, bak peubuet suroh sunggoh kon wayang, bak larangan pih lumboi sa. Ya. Seumayang yakin, ibadat yakin, meuseudeukah yakin, meujudi lumboi sa yakin. Meuseudeukah galak, puasa galak, tulông aneuk yatim galak. Mé-mé inong janda gob pih galak. Mahoi duek. Ha, ha? Peukaru inong gob pih galak. Mampu arti deungon. Nyang ka lagée ureuëng tukat ié ngon raga, tukat hék, tukat apa, raga, u pané roh ié. Nah, jadi sebab ketika peubuet suroh ngon peujiôh teuga, nyoe hana mampu takontrol, ya. Jadi, peubuet suroh na, peubuet teuga pih na, nyan han kheun takwa, hai tem sapai nyan. Peubuet suroh peujiôh teuga, nyang larang Allah bék takeureuja. Meunyoe ata nyoe, wahé meutuwah, ineuk papa sabe neujaga barô geuboh nan. Ureuëng takwa hai hamba Allah, pasti meutuwah udeb akhirat donya. Beujeulaih. Jadi peubuet suroh, peujiôh teuga. Ya, nah. Amar ma'ruf nahi mungkar. Nyang meunan. Bék suroh peubuet, teuga pih peubuet, nyan hana can. Jadi kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, ka lheueh. Meunyoe meunan lam udeb nyoe supaya beutôi taudeb, peue teuma peureulée? Nyang peunteng tateupeue tanyoe tujuan geupeudeb lé Allah. Bék-bék hana muphom keupeue tanyoe na lam donya. Meunyoe udeb Nabi, jeulaih ka lheueh geupeugah lé Allah lam Quran. Udeb manusia na geupeugah, na cit, tanyoe nyang hana teupeue. Keupeue udeb manusia? "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Liya'budun bi makna liyasjudun. Nyan tujuan geupeujeuet. Ma udeb Nabi Muhammad, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kamoe utus gata Muhammad, melainkan menjadi rahmat bagi semesta alam. Nyang geupeulahé Nabi lé Allah. Lé nyan neupeugah lé Allah bak manusia, "Hai, meunyoe peureulée udeb geutanyoe bahagia, meu'oh cara udeb donya dan akhirat, ipat cuntoh bak Muhammad, Nabi lôn nyang ka lôn utus. Inan cok cuntoh. Sebagai apapun kamu, bék taböh nyoe teungku." Meunyoe pat laén hana peue cok cuntoh, nyoe hanjeuet keu cuntoh. Hana meujeuet ka geupeugah lé Allah. Nyoe nyang nyoe cuntoh geupeugah lé Allah. Nyang laén, teumasok ulôn tuan, hanya mampu memberikan contoh, bukan menjadi contoh. Nah, meunan. Nabi droe keu cuntoh. Maka beukeunong geupeugah lé Allah Subhanahu Wa Taala. Bék tapeunafi teungku. Ha. Bék bana gurée peugah, meunurot hadis lagée hadis saja-saja. Laén hana haba? Ha. Deungoe hadis. Ayat lah, ayat Quran meunoe peugah. Nyang bék ayat Quran hana? Ha, hana galak ai. Meukiban cara bahagia, meu Quran hana tadeungoe, meu hadis hana tatem deungoe, kiban cara bahagia. Hana galak ateueh Allah, hana galak ateueh Rasulullah. Galak ateueh peugah-peugah lé ureuëng jahé, ureuëng bakhé. Ha, maka nyan laba nyoe. Buka keupeue teuma lé Allah geuyue ibadat manusia. Bunoe geupeudeb geuyue ibadat. Ma ibadat nyan keupeue? Apa supaya Allah seunang? Peue supaya Allah Taala meutamah deurajat, meutamah pangkat, meutamah sempurna zat Allah deungon ibadat manusia? Hana, enggak ada hubungan. Allah hana neucok faedah bak lahé geutanyoe, bak ibadat geutanyoe. Pakon meunan? Allah tidak butuh kepada selain dirinya Allah. Nyoe meunoe istighnanya Allah. Kaya Allah. Hana peureulée keu gob. Nyang geutanyoe nyoe mandum, ureuëng syik lôn nyang berbahagia. Dum hebat-hebat that manusia, tetap dia perlu kepada orang lain. Allah hana. Hana peureulée keu geutanyoe. Ma meunyoe hana peureulée keu peue jeuet peulahé Nabi Muhammad. Kon peureulée keu Allah. Keu soe cit? Keu alam. Meunyoe toh nyang kheun alam, hana roh Allah. Nyang kheun Allah, nyang kheun alam. Nyang kheun Allah, alam ibu. Oh, hai patéh manusia nyoe, hai tem ibadat, hana peue-peue. Cuman singoh sagai masalah di akhirat, keudroe teuh. Nyan supaya gét sangkaan tanyoe keu po teuh ibu meutuah. Nyang meunan ibadat nyan keudroe, kon keu Allah. Mangat glah droe teuh. Oh, peuriksa ureuëng dudoe teumasok ureuëng taat nyang seumaté. Oh, ban ka seumaté, nyan singoh geubi na laba di akhirat. Laba akhirat peunteng that keu laba donya. Oh, na si ureuëng dong rhah harapan, na lheueh pat geudeungoe-deungoe sudah geuduek-duek hom. Na si ureuëng peugah-peugah, hana nanté buet nyoe. Kadang dak maksiat that soe syeuruga cit. Ya, nyang keujeuet nyang beu ibadat. Geudong rot nan, hana soe peungeut keu nyan. Ma nyang geupeutamong lam nuraka, ureuëng nyang yakin ibadat kan jeuet cit, jeuet, kiban han jeuet. Ha, manusia geupeujeuet lé Allah, nuraka ata Allah, syeuruga ata Allah. Ka soe na galak geupasoe. Nyang meusé geucok ureuëng ibadat, ureuëng taat, geupasoe lam nuraka. Geucok ureuëng maksiat, geupeutamong lam syeuruga. Jeuet, kan jeuet cit Allah kuasa. Ya, ya, han tupat lôn meudeungoe tanya. Ha? Sehingga ureuëng han jeuet bantah. Cuman tatanyong sagai bak ureuëng nyan, pajan phon Tuhan ka sulet? Nyoe meunan janji Po teu Allah, janji Po kon nunggu. Allah hana geumeujanji, hana geupeugah, nyoe nyang taat singoh kupeutamong lam nuraka, walaupun taat geutat lam nuraka kupeutamong, hana geumeujanji meunan. Nyang na geupeugah lé Allah, syeuruga lôn peugah keu ureuëng takwa, keu ureuëng taat, keu ureuëng seumaté. Nuraka lôn peugah keu ureuëng ingkar. Nyan sagai. Man masalah pasti bunoe, ya, dak urusan. Kon hak geutanyoe nyan. Ideh peubuet nyang geuyue keureuja lé. Sabab walaupun yakin that-that teuma taibadat uroe dudoe Teungku, meunyoe keuneuk peutamong lam neuraka, kon nyan masalah, kon gara-gara tanyoe taat geupeutamong neuraka. Sabab teutunggé bak Allah Taala, "Ya Allah, meunyoe lagée model-model lôn ibadat nyoe, ya pantaslah neujok syeuruga keu lôn. Hana mungken jak peutamong lôn lam neuraka." Ha, meunyoe nyan tapeugah bak Allah, ha, geuko inoe. Meunyoe nyan tapeugah bak Allah Taala, "Oh, meunan. Berarti gata tamong lam syeuruga kon ngon rahmat lôn. Karena hebat that ibadat gata." Nyoe, ya Allah, umpamanya roh meunan takheun ibu, kan? Ha, mudah-mudahan bèk tajak meudawa ngon Tuhan di akhirat. Malam-malam, ya Allah, i gob teungeut, i gob, lôn beudôh, lôn pujoe droe lewat salat tahajud. Ka pantaslah neubri syeuruga keu lôn. Neujaweueb lé Allah, "Meunoe. Pakri ék tabeudôh gata tiep malam taseumayang tahajud tapujoe lôn? Pakon?" "Hai lôn sehat, ya Allah." "Nyang bi sehat gata soe? Pat tabloe sehat gata?" Ha? Nyan mantong sikrek seungab teuh. Teuga gata, nyan tuboh nyang gata teuga nyan soe po? Ata droe, ya Allah. Awak ata lôn, ha. Teuôt soe peugah? Nyang teuôt kong nyan soe peugah? Peue ata lôn, peue ata droe keuh? Ata droe, ya Allah. Mandum ata lôn. Nyoe, ya Allah. Kiban jeuet kapeugah hai droe, hai that droe keuh? Kiban cara tameudawa? Ha? Karena kuasa Allah. Kuasa Allah. Ka roh tajak meuseujid. Alhamdulillah. Nyang meunan ibu kadang-kadang uroe-uroe pulan na pengajian, ka trok bak teumpat beuet. Alhamdulillah, ya Allah. Kana lôn bak teumpat pengajian uroe nyoe. Lheueh salat, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Alhamdulillah, ya Allah. Ka lheueh lôn pujoe droe, untung, ya Allah. Segala kesempurnaan memang milik-Mu, Tuhan. I kamoe nyang na laén salah khilaf, dosa lom kamoe, bak droe kamoe meungadu, ya Allah. Paléng nyan jeuet peugah. Nyang meunan laén jeuet. Nyan nyang beurhak tameungadu bak Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, ka roh taibadat. Malah Nabi Muhammad, Nabi geutanyoe nyang paleng mulia, nyang taingat keulahiran bak malam nyoe, bak saboh watée teungku lheueh neuseumayang sunat dua rakaat geuklik Nabi. Geumoe. Watée lheueh neumoe, teungoh neumoe geujak sahabat geukalon tahe. Pakon Nabi neumoe brat that-that, ié mata geurô teungku lheueh seumayang. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, pakon brat that neuklik lheueh neuseumayang?" Geukheun lé Rasulullah, "Alhamdulillah, Allah sayang that keu lôn." Geukheun lé Nabi, "Lôn dong seumayang dua rakaat, lôn salat sunat. Lôn dong mangat, rukuk mangat, iktidal mangat, sujud mangat, sampoe seuleusai saleuem, tuboh lôn mangat, bila Allah hana sakét, hana sakét-sakét. Alhamdulillah, Allah gét that keu lôn." Ya, geumoe teungku, karena Allah terlalu baik. Ya, bék sagai-sagai tanyoe bangga teuh lé taibadat. Maken le taibadat, maken meurasa ni. Anggap saja amalanmu sedikit, nyang geupeurunoe tanyoe lé Imam Ghazali. Anggap laju amalan gata ni walau ka le. Ha, nyang meunan umi lam ibadat. Sebab nyang geuyue kanaah bak donya, geuyue kanaah. Bak ibadat hana kanaah. Meurasa sabe hana seb nyang bak akhirat. Ibadat meurasa niet. Oh, ka le that iéleumé nyoe, meurasa niet mantong. Maken le iéleumé, maken meurasa bodoh. Maken meurasa le that hana teupeue. Ya, meunyoe bak ibadat meunan. Nyang geuyue kanaah bak donya. Ka lheueh tajak u laôt meurumpok raseuki sekian, alhamdulillah ya Allah. Meurasa cukup peue nyang geubri lé Allah. Meunyoe hana meurasa cukup, hana toh, hanjeuet tanyoe keu ureuëng syukur nikmat Allah Taala. Na raseuki geujok, meudomé raseuki 300 ribée uroe nyoe. Meurumpok ngon bak tawoe. Na raseuki jok bang. Hai peue raseuki 300 ribée. Hana jeuet meukupée keu 300. Nyan ureuëng meunan trok maté hana toh syukur nikmat Allah. Meusé geubri 500 kan, mantong pèt-pèt jih. Na raseuki uroe nyoe jok bang. 500, han trok meutujoh. Ha. Watée tujoh, han trok meu-300 teuk, meudeh kana 1 juta, awak inong peureulée péng 1 juta, han meurumpok 1 juta. Peue raseuki? Hana geuteu'oh terima kasih keu Tuhan. Ya, nyang keu nyan mantong nyang hana teungku bahaya bak neukira kiban. Nyan geupeuriksa mantong ureuëng dudoe cukôp hék tamong syeuruga. Maka neumeudoa teungku tanyoe mandum beujeuet asoe syeuruga teuh. Bansaboh rumoh bina keuturonan geutanyoe dan syedara-syedara geutanyoe nyang mukmin beujeuet asoe syeuruga mandum. Óh meurumpok ngon rakan, lheueh umat jaroe, nyan yue kheun neumeudoa keu lôn seulamat iman. Nyan mantong neukheun jeuet. Ha, nyang hana payah peugah lé. Hai bu, saya alhamdulillah. Meudoa keu lôn, bèk bloe keudè leboh teuk, hana payah peugah lé. Neumeudoa keu lôn seulamat iman. Padum droe na tasalam ureueng siuroe? Na 50 droe meurumpok ngon siuroe. 50 droe lôn meudoa seulamat iman keu dia. Ha? Kadang-kadang meurumpok 100 droe, 100 droe lôn meudoa keu dia beuseulamat iman ku. Ha? Lam kawan 100 droe nyan na ureueng nyang geuteurimong doa lé Allah. Maka jih peunteng tu. Nyan peunteng that, ayo meudoa droe beuseulamat iman. Peulom meurumpok di gampông ureueng saleh. Takalon nyan cit hari-hari ibadat, hana tom tadeungoe bak buet maksiet, bak buet jahé, bak buet sia-sia, hana tom rôh geuh. Nyan cit ureueng yakin ibadat. Nyang meudoa, "Abuah, meudoa keu lôn seulamat iman beuh." Ya, meunan. Atau paleng kureueng neukheun beubeureukat umu. Sabab makna beureukat umu nyang lam agama, nyang iwoe keu positif. Arti beureukat umu nyang ureueng nyang rôh lam ibadat. Ha, kon beupanyang umu, hana payah. Nyang panyang lom teuh beureukat. Nyang beureukat nyang keu ureueng panyang umu. Panyang that umu meukeupeu tu, ha? Keupeue umu panyang that? Nah, hana payah. Man na desya tameudoa panyang umu? Hana. Ada hana meudoa pih hana desya. Hana meudoa meulakèe, "Ya Allah, neubi lôn panyang umu, beunam 200 thon." Keupeue 200 thon, na jeuet keu ureueng lom? Ha? Nyang bèk beungèh-beungèh ni. Beungèh lé muka meunan. Ha, nyang beungèh wawoe lôn. Sabab nyoe hana mita-mita beungèh gob nyang ceuramah. Ha? Meudoa, "Ya Allah, neubi panyang umu lôn." Teurimong doa lé Allah, 280 thon umu. Man saboh rumoh aneuk geutanyoe ka buet. Ya, peutimang-peutimang tanyoe tiep uroe. Ha, ha? Pane 250, 80 thon pih tanyoe ka gada-gada ingat. Tajak ukeue meutrép likot. Ha. Ti tajak keu ukeue meutajok likot. Aneuk ngunci Honda bak jaroe tamita aneuk ngunci ngon hék teuh. Umu ka lanjut. Mat bèk-bèk 280. Tingkat 80, 70 thon mantong tajak meunasah di teupeu jak seumayang. Ha? Teubiet u balè jak seumayang Honda. Woe tapak tinggai Honda. Atuwoe dapur. Nyang aneh lom jak ngon awak inong peukan, tuwoe puwoe awak inong. Trok rumoh barô itanyong lé aneuk miet, "Mak, hana neupuwoe goe?" "Na kuba bunoe," geutanyong. Pane ka gado-gado ingat. Mak hana peureulèe panyang that umu, ha? Ha, nyang peunteng umu beubeureukat. Rasulullah hana panyang that umu, tapi beureukat. Watèe ka geupeugah beureukat, nyan keuh nyan nyang panyang umu. Rasulullah na umu Nabi 65 thon. Umu Rasulullah 63 thon 4 uroe leubeh kureueng. Mandum jeuet keu buet. Dari manyak gohlom balek geuh kan, hana tom masalah miyueb. Hai jih Rasul, maka jih nyan jeuet keu contoh. Contoh udeb, hantom geucok boh kurma gob, nyan lam udeb. Jeuet neupelajari lam seujarah nyan na. Hana tom geupeugah lé gurèe bak seumeubeuet. Nabi tanyoe jameun yoh gohlom jeuet keu Nabi, apa na, geuthat jai habéh kurma gob. Na geupeugah meunan. Hana. Bèk neupeugah meunan Nabi, meukeu ayah ka na geupeugah nyoe. Hana. Abdullah, ayah Nabi Muhammad. Nyan meu Abdullah hana tom na teungku jak seutôt lé gob u rumoh bak Abdul Muthalib. Nyang gohlom geumeukawen masa muda, Abdullah. Hana pernah na trok ureueng gampông jak meungadu bak Abdul Muthalib, "Abdul Muthalib, aneuk gata Abdullah, ya, nakal bacut. Pakon? Ka icok kaméng lôn." Nyan yah Nabi geutanyoe, Ibu. Jadi, meunyoe tapeuriksa Nabi, dari yah geuh cit ureueng gèt, ureueng paih. Hana tom trok ureueng nyang meulapor bahwa na aneuk inong geuh nyan nyang keucewa Abu Abdullah. "Hai Abdul Muthalib, aneuk droeneuh teulampau ganteng. Man? Aneuk lôn ka keucewa, ka ipoh droe di rumoh, meunyoe hana jadi meukawen ngon aneuk droeneuh." Itu pun ndak ada. Ka lheueh meujanji-janji ngon aneuk lôn, ka hana meukawen. Hana teungku lam seujarah ni, jadi neuseutôt. Abdullah memang ganteng that, ayah Nabi Muhammad. Tapi hana pernah geuh meujanji ngon inong gob saboh. Bahwa singoh nyang gata, uroe teuk trok ayah lôn beuh, preh beuh, ngon lôn beuh, bèk ngon malée. Hana. Jadi neuseutôt lam seujarah. Meunan cit peue laén, ndak ada kenakalan remaja. Sehingga geumeukawen ngon Aminah nyan geupeujodoh lé ureueng syik. Geupeujodoh antara ureueng syik ngon ureueng syik. Antara Abdul Muthalib, peugah haba, ngon Abdul Wahab. Geupeunikah ngon Aminah. Lheueh nyan geubeurangkat Abdullah lheueh meunikah. Teuntèe saja ka lheueh bersama siat hana trép, ka na beurangkat. Cit ka meunan teungku hikmah di antara sekian banyak hikmah. Nyang peurtama ilèe ajal, nyan nyang ditaeu tanyoe. Ka trok watèe Abdullah woe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Allah geuneuk didik Nabi Muhammad. Geuneuk peukuat supaya tahan mental, tahan uji, tahan banting, karena buet ukeue geuhan. Maka ndak ada orang yang boleh bermanja-manja. Teumpat gobnyan bermanja-manja nyang bubek na tu. Ya, manyak hana geuteumé eu ayah, ka woe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Udeb ngon bunda, hana treb, bunda woe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Menderita. Dari manyak. Apakah Allah benci? Bukan. Karena Allah sayang that keu Nabi, geuneuk gembleng beujeuet keu pemimpin. Menjadi pemimpin tidak mudah. Maka dia harus siap. Dari teror apapun bersiap. Maka cukup siap Nabi Muhammad. Siap that-that. Ha? Ya, meunan kalon. Jadi, ente sedih aneuk yatim, aneuk tanyoe awai sedih, awai yatim. Bèk brat that sedih. Nabi meugeuteumeue eu tan ayah. Tinggai ngon Abdul Muthalib. Abdul Muthalib musyrik. Hana treb. Abdul Muthalib geucok pulang lé Allah. Bèk peugah meunoe, "Ah, Muhammad jeuet keu Nabi dari manyak kon cit seunang." Ya, bèk meunan. Nyang geupinah lé Allah Taala. Ureueng nyang sayang that keu Nabi, pinah. Abu Thalib juga sayang that kepada Nabi, pinah. Arti pinah, meninggai dunia. Khadijah begitu cinta kepada Nabi Muhammad, itu pun diambil kembali. Tinggai sidroe. Nyang meunan kehidupan Nabi geutanyoe. Hana teumpat bermanja-manjaan. Deuh. Meuteupeue lé ureueng gampông that. Geuganjal pruet ngon batèe. Aneuk tanyoe teuh deuh rumoh-rumoh laén teupeue. Hana, Abu. Mana breueh neuk peue tagun-tagun. Pakon hana breueh? Hai, hana geubloe lé yah. Pakon hana geubloe? Na peue tajaweueb lé yah. Ma yah hana péng. Pane péng beu-o that yah. Beu-o keu yah. Aneuk-aneuk lawét nyoe teungku, nyang hana aneh-aneh hai. Mudah-mudahan bèk rôh aneuk tanyoe. Ideuet-deuet yah. Ma watèe ideuet-deuet yah, na salah aneuk miet teungku istri. Salah, tapi kon hana, kon keu jih 100% salah. Payah weuek dua ngon droeneuh. Ngon geutanyoe. Pakon salah jih, hana ituri yah hai. Pakon hana ituri, hana neupeuturi. Hai ka peuturi, ka peugah nyoe yah ka, oh, ka meunan peuturi, ngon ileumèe peuturi. Jok bak gurèe. Ha, hai memang na kujok. Ha, meunyoe memang pih nyan na, tapi kejadian juga, introspeksi, review ke belakang. Puta kaset u likot. Droeneuh na neudeuet yah na jameun? Ha, beuna. Nyang tanyoe tukang deuet yah na jameun, tena aneuk tanyoe, na aneuk nyang deuet keu tanyoe. Keupeue? Geupulang rasa lé Allah. Supaya tahu rasa. Oh, lagèe nyoe kecewa. Lagèe nyoe weueh até deuet lé aneuk. Karena nyang meunan. Makanya, ingin anak-anak berbuat baik, berbuat baiklah anda kepada orang tua. Nyan hana apa-apa iseuk kan. Ha. Jadi, kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kembali ke haba bunoe ilèe. Toh dasar geucok contoh lé Allah bak Nabi Muhammad. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Mandum na dali, dali Quran. Pakon Nabi Muhammad jeuet keu contoh tanyoe? Karena tanyoe manusia, teungku. Cocok contoh manusia. Man tacok contoh bak malaikat, jeuet, han jeuet. Pakon han jeuet? Manusia sempurna, malaikat tidak. Malaikat na akai, nafsu hana, hana leungkap. Man tacok bak binatang, jeuet contoh tanyoe manusia, meun bak malaikat han jeuet, masa bak binatang jeuet. Binatang, jeuet ulo-ulo. Karena hana akai. Di geutanyoe na akai, na nafsu, nyoe teungku geuyue kendalikan. Maka nyang cocok contoh manusia, manusia. Malaikat na cocok. Ya, bèk, meunyo hana tapeugah, tapiké, peue desya meunyo tapeugah meunan hana desya até. Memang hana cocok malaikat ibu keu geutanyoe, contoh. Pakon? Malaikat hana makan minum, meukawen pih tan. Mai awak nyoe, tanyoe item hana meukawen. Cit tanyoe. Hana makan minum. Maka Nabi Muhammad nyang cocok contoh. Sebagai peue geutanyoe? Sebagai peue? Sebagai pribadi. Ya Muhammad contoh. Sebagai pemimpin keluarga, Nabi Muhammad paling gèt keluarga. Meunyo peugah lé Nabi, ha? "Khairukum li ahli, khairukum li ahli, wa ana khairukum li ahli." Sigèt-gèt gata ngon keluarga, lôn ureueng nyang paleng gèt ngon keluarga lôn. Pemimpin keluarga nyang paleng baik Rasulullah. Ngon ureueng inong geuh, ngon aneuk geuh, sopan santun, ngon meulintèe geuh, ngon cucoe geuh. Pat tacok contoh laén. Ha, di geutanyoe kadang-kadang na aneuk teumeulhèe boh. Ha, nyang phôn gasien aneuk geutanyoe. Nyang keudua linto kaya, nyan brat bak nyang kaya nyan tajak. Ha, cucoe meunan cit, "Nek, hai keudeh kajak bak ma, kajak bak karu lôn. Ma hana kaya." Ijak cucoe seperti, "Nek, nek, oh, cucu nenek." Ma krem miso ureueng seupôt. Nyan na ureueng meunan, meukeusud keuneuk peugah, na ureueng nyang lagèe nyan manusia. Nabi tidaklah demikian. Nabi itu penyayang, maka boleh disayang. "Man la yarham la yurham." Ureueng nyang hana gaséh sayang, hana meurumpok gaséh sayang ngon dua. Sineutèh lam rumoh tangga. Itu teuh dua rumoh kreueh cukang bantahan, ya kan? Deuh ureueng inong. Peue-peue nyang gèt hana gèt laju. Nyang gèt maksud jih hana gèt, hana leumah nyang gèt nyan. Nyang hana gèt teugai leumah. Nyan ureueng inong hana sayang dia. Jineutèh. Kan? Nyang ka dalam rumoh tangga ka 15 thôn. Ipeutimang geutanyoe, dirah bajèe, digosok bajèe, tagum bu, ha, taistirahat seupôt, tidak beudôh éh, peugah kupi, ha, ureueng inong. Umpamanya. Tajak umoe ni siap ka andok, nampak andok cubang bah. Nampak sikai gob, nampak saboh manoe. Gèt keudeh. Ban tamong bak teumpat manoe, ié kali peusiap nyan kai pasoe ié lam kama, lam bak manoe, atau lam kulah ka peunoh, air that. Nyan nyang gèt-gèt lé. Di watèe nyang laén, bu teulat masak bu. Poh 3 gohlom masak bu. Awai that beungèh jih kadang-kadang. Hana lé bu apa? Gohlom masak cuba. Poh dum kah? Poh 3, poh 3 gohlom masak bu. Peue keureuja meunan kah? Peue buet ka tarék that? Peue nyan ureueng inong droe keuh? Nyang ka meuthôn-thôn jih ka tuwoe teuh nyan. Pakon han tapeuriksa lé, pakon jih adék meudua ureueng nyang teulat that masak bu. Pakon nyan taphon, keupeue taphon ni laju? Pakon han tapeuriksa lé, pakon jih poh 3 hana masak lom bu adék meudua. Nyan ureueng bijak lagèe nyan. Meunoe cuba, poh 12 ka lôn magun. Man? Kompor bermasalah. Gas pih bermasalah. Barô reu'ö ni ié lam keuneuk ka habéh gas. Hana péng lôn bloe. Hana neukeubah péng keu lôn 100 ribèe. Na model ureueng agam ladôm kriet that. Hai jak bloe rukok bak awak inong leubeh péng balek 3 ribèe geucok pulang. Peue kriet. Nyang watèe lagèe nyan barô meukeurah, barô deungoe. Dak keubah péng bak ureueng inong lah, bèk kriet that. Itanyoe beuna lam dompet. Ha, ureueng inong meunan cit. Nyang lam dompet suami, nyan hanjeuet cok-cok. Hanjeuet cok nyan. Nyan na izin. Enggak boleh. Na péng lam kantong suami, 500 ribèe. Ureueng geubeulanja ka lheueh keubah 1 juta. Ha, meujeuet mat lé jih. Bèk peusapat, nyang keupeue péng lôn ureueng agam, nyang habéh mantong. Cok, keubah teuh 30 idéh lam dompet. Lakoe teuh. Icuba meunoe, na péng 100, peureukeuen 1 juta sigoe langkée. Ka ipeusapat lé ureueng inong, ikeubah 50 ribèe umpamanya. Geuteubiet u keudè, na peuriksa lé dompet nyan, habéh ureueng pakat jih ié deungon ngon. Hai kareuna kayém geujép bak gob. Deungon pih nyang pakat, hana nyang tulak meudroe, mamandum alhamdulillah. Jép ié, ha? Jép ié peusan mi, cok rukok saboh bungkôh sapo, hai péng 1 juta sigoe langkée. Watèe keuneuk bayeue, 50 ribèe tinggai péng. Nyan hai cah ureueng agam keu ureueng inong. Maka nyan saling pengertian. Ureueng inong pih hanjeuet meunan. Di ureueng agam pih bèk kriet that keupada keuluwarga. Karena beulanja nyang geutanyoe keluarkan diberikan pahala oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tabloe bajèe ureueng inong geubayeue ngon pahala lé Allah. Nyang penting. Tabloe breueh geubri pahala lé Allah. Nafakah nyan. Karena nafakah wajéb. Nyoe keunyoe punca karu dum lam rumoh tangga nyoe. Ladôm keu gob pakat ju jép ié. 10 droe ngon pakat jép ié. Ilakèe lé aneuk 50 ribèe. Peue péng siat kah? Ka pike mudah that mita péng, ngon aneuk droe pakat meulo. Nyan meunyoe meunan sikap tanyoe deungoe, oh tuha teuh. Nyang keuh. Ka lheueh tapeusiap ureueng boh tungkat geutanyoe. Nyang keuh aneuk teuh boh tungkat. Nyang kriet that. Maka pandanglah kepada Rasulullah. Bagaimana kinerja beliau, bagaimana kehidupan rumah tangga beliau. Maka geupeugah lé Nabi, "Hai, akrimu auladakum, muliakan anak-anakmu, wa ahsinu adabahum, baguskan adab mereka." Nyoe keuh nyoe contoh. Jangan pernah menoleh ke tempat lain. Bahasanya santun. Hana gasa Nabi hantom teumeunak lam rumoh tangga. Nyang tanyoe meunan beumubah, lagèe harapan Pak Kepala Dusun dan Teungku Imum nyoe. Lheueh proses dakwah berlangsung, ada semacam perubahan dalam diri geutanyoe. Terutama aneuk-aneuk geutanyoe beuitem ibadat, mandum ibu meunyo tem ibadat, nyan yah ngon mak dosa. Na aneuk lam rumoh tangga nyang karek rayeuk hana diibadat, iseumayang tan sapeue tan, umpamanya ya, maaf, meunyoe na, mudah-mudahan hana lagèe nyan lah, kan? Meunyoe memang na lagèe nyan, nyan mak dosa. Ha. Nyoe putra, oh, sumbangan hamba Allah. 19, apa tu? 197 ribèe rupiah. Ha, terima kasih banyak, ya. Semoga Allah membalas dunia dan akhirat. Ha, mesti hana nyang seumayang tu. Hana nyang seumayang. Nyan hana sayang keu aneuk. Meunyo neubiarkan hana neuyue. Nyan soe meudaleh? Ya. Mak na meudaleh, meudaleh cit, pakon? Ureueng inong nomor dua peumimpin rumoh tangga. Al-mar'ah ra'iyah fi baiti zaujiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Bèk pike kali ureueng inong na. Maka contoh keluarga, keluarga Nabi, watèe Nabi tinggai ngon Khadijah, Saidina Ali tinggai sajan Nabi Muhammad. Pakon Saidina Ali tinggai sajan Nabi Muhammad? Geucok lé Nabi, geulakèe bak Abu Thalib. Keupeue geulakèe Saidina Ali tinggai sajan Nabi? Geubalah jasa Abu Thalib lé Rasulullah. Karena watèe hana lé Abu Syik geuh, Abdul Muthalib ka woe bak Allah. Nabi Muhammad geuasoh lé Abu Thalib. Oh Nabi, cara udép Nabi ka agak mapan. Peurumoh ka na ngon Khadijah, Khadijah ureueng nyang na beulanja. Maka geuseumiké lé Nabi kiban cara beuyuek beuban ekonomi Abu Thalib. Geumupakat lah ngon Abbas. Abbas nyan wali Rasulullah. Adoe ayah geuh ngon Abbas, yaitu ngon Abdullah. Ya, jadi geumupakat, "Hai Abbas, Abu Thalib syedara geutanyoe, nyoe. Ramé aneuk miet, ekonomi leumoh. Mampu na pakat geutanyoe lé Abbas, tapeukureueng beuban keuluwarga geuh nyan bak sapo dua teuh. Kiban cara?" Kheun lé Abbas, "Tacok aneuk sapo-sapo." "Oh jeuet." Mangat yuek beuban rumoh tangga piôh. "Mai droeneuh soe neucok Muhammad?" "Ilôn lôn cok Ali." "Ah, meunyo meunan Ja'far bah sajan lôn," kheun Abbas. Nyan kalon Nabi Muhammad, bah, dua jasa gob. Maka cok Saidina Ali tinggailah u rumoh Nabi. Ha, ya, Ja'far tinggai sajan Abbas. Watèe tinggai sajan bak Nabi, saboh watèe Saidina Ali kalon Nabi seumayang. Kalon Nabi seumayang ngon Siti Khadijah. Geutanyong lé Ali, "Peue neupeugah ureueng droeneuh meuneukeut?" "Oh, nyan seumayang." "Keupeue seumayang?" "Tapujoe Allah, Ali. Allah nyang ka lheueh peujeuet alam nyoe dan geutanyoe mandum, nyang geubri keuhidupan keupada asoe alam, keu Tuhan geutanyoe nyang peureulèe taseumah." "Ilôn galak ilôn meunan, ya Rasulullah, ya Muhammad. Meunyoe meunan singoh, ilôn lôn jak tanyong bak ayah lé, lôn peugah bak ayah." Reuncana, peue kheun Ali, jak lapor bak Abu Thalib ilèe. Alah, hana payah tadi tajak lapor bak Abu Thalib, karena lé talapor gohlom teuntèe jeuet. Ka hana jadi lapor. Singoh beungoh geulapor bak Nabi, "Hai, ya Muhammad, ilôn ka sajak, ka jadeh lé ikot agama droeneuh." Tapi Ali tapeugah, tapeugah bak ayah dilèe, hana payah tanyong tadi bak ayah, hana payah peugah. Sabab 'oh tapeugah gohlom teuntèe jeuet tu. Lôn pike lôn ka jeuet lagèe nyoe aju Muhammad. Maka Saidina Ali manyak that tamong Islam nunggu. Nyang keunyan pemuda pertama sekali yang mengucap syahadat, nyang keu Saidina Ali, karamallahu wajhah. Carông that, nyang keunyan geudidik, nyan asoe rumoh, kana tanggong jaweueb Nabi. Walaupun kon aneuk kandong. Aun ureueng tinggai rumoh tanyoe, tabi bu lé geutanyoe, dumpeue lé geutanyoe, deungon dua nyan hana seumayang dosa geutanyoe. Geutanyoe dosa, tinggai bak rumoh geutanyoe, kana bu geutanyoe pajoh, tinggai rumoh geutanyoe. Teumasok meulintèe nyang lakèe meu'ah. Nyang meulintèe geutanyoe, mantong pajoh bu geutanyoe. Imeukawen ngon aneuk geutanyoe, tinggai di rumoh geutanyoe. Tabi bu lé geutanyoe, sigoe-goe teungku ipuwoe eungkôt. Nyan kon keuwajéban, sigoe-goe. Nyan ipuwoe hana jeuet tanyoe. Ha, ka trép-trép sigoe. Na meupadum boh watèe hana-hana eungkôt di rumoh, ikheun lé awak inong, "Eh, neupajoh bu tok." Bah hana geubloe lé yah lôn, hana teupeue bloe. Pakriban carông-carông sagai, barô tijik eungkôt saboh. Ha, roh meuteumé meulintée lagée model iban beuet. Nyan lagée nyan model teungku meunyoe han tem seumayang, deungon segala hormat, jeuet tajok surat pinah keu meulintée lagée nyan. Teuh woe neupuwoe breuet, neupidato sigoe-goe keu meulintée. Nyan na meulintée nyang bak seumayang. Peudek peulara nyan lakée meu'ah teungku, kon haba gasa nyoe. Peulara manok, itu boh ni beungoh. Boh manok, peulom manok gampông, jeuet tapoding, ayah, ayah, sehat. Tapeulara jih hana seumayang, nyang na le kon ék itu. Mak ék jih jeuet tapoding. Beurangkapoe aneuk, beurangkapoe aneuk. Peue aneuk ureueng deungoe, peue aneuk ureueng peugah. Meunyoe hana tem ibadat, saban. Sabab ka wajéb ibadat. Bèk sayang that keu aneuk sampai tan yue seumayang. Hana na beutôi. Peugah aju bak aneuk, meunyoe hana, kadang bahasa-bahasa kinayah hana muphom. Ya, tamsil-tamsil tan muphom, peugah beujeulaih. Hei aju. Teuka neuwoe mita raseuki murit, neupeusapat aju ban saboh rumoh. Meumeulintée duek inan. Droeneuh pidato, droen sibagai mubaligh. Peuduek aju ikeue mandum, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." "Waalaikumsalam." Meulintée ka meukeunong, "Peue yah tiba-tiba ka pidato hana soe persilakan?" Meuprotokol hana, hana payah protokol, droe protokol aju. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Nyang lôn tuan hormati, ureueng inong lôn nyang lôn cintai. Kemudian aneuk-aneuk lôn dan meulintée-meulintée lôn, baik meulintée agam maupun meulintée inong. Nyang peureulée lôn peugah bak gata aneuk, ha, nyang deungoe pidato ayah tuan. Lôn meunoe beungoh, lheueh seumayang suboh, lakée raseuki bak Allah aneuk. Sambil lôn klik, lôn rhot ie mata, biet-biet lôn geumadée bak Allah. Meunyoe bak Allah aneuk dua han malée tameulakée, meunyoe na taibadat. Memang Allah teumpat meulakée, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Ka lôn lakée meunoe beungoh aneuk, lôn leueng jaroe, lôn rhot ie mata. Geubi raseuki keu lôn lé Po, lôn lakée, lôn mita. Lôn seutôt ata lôn lakée nyan. Rupanya Allah kabulkan doa lôn. Nyan breueh aneuk meutuwah saboh sak lôn po. Nyang eungkôt, 200 ribée lôn bloe eungkôt. Mangat sép meulhèe uroe pajoh, leubeh tanyoe keuluwarga besar. Nyang kueh, macam model lôn bloe. Mi caluek na, mi kocok na, kocok mi pih na. Nyang ka lôn po tu. Kata, "He, lantée meulintée putra keunan peugah lé." Alangkah bahagianya hati lôn neuk, ya, nyang ka geupeugah inti apa? Apabila raseuki nyang Allah bi nyang ka lôn puwoe u rumoh uroe nyoe, ipajoh lé aneuk dan lé meulintée lôn nyang tem seumayang. Nyang keu nyan na peugah. Keucewa lôn apabila raseuki nyang geubri lé Allah ipajoh lé ureueng nyang hantom bée ngon teuka musala. Demikian, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum. Meulikot nyan keu aju lé aneuk tanyoe nyang inong bak linto. Nan deungoe bah, nyang keudroe na nyawa. Cukup boh na seumayang. Isok ulôn meulintée, ikée meunyoe lagée-lagée nyang ceuramah, kée aju ikeu, nyan cit biasa kée-kée kan. Ikée meunyoe lagée-lagée nyang modern, na kucok surat pinah, hana kutinggai rumoh nyoe. Item wéh daripada seumayang. Nyan bèk neukira deungon dua hana tanggong jaweueb droeneuh, sabab peue droe meutai pajoh. Mai éh kadang kon rumoh meuklèh deungon istri keu banjara. Bu seupôt pajoh. Hai tanggong jaweueb lom tak, jak peugoe di saboh. Jak peugoe. Jak hôi beuitem ibadat. Sabab kon mangat teungku menyimak ayat perintah Allah, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum." Tajaga droe gata, jaga jaroe, jaga gaki, jaga lahé, jaga batin, jaga siang malam, dosa besar kecil, sengaja atau tidak, besar kecil, lahé batin dosa, jaga droe. Kemudian, "Wa ahlikum," dan keluarga kamu. Dari apa kita jaga? Dari api neraka. Hana mangat teungku dua. Kon buet mudah jaga nyan keluarga dari api neraka. Mungkin gampang tadeungoe ayat nyan, kayém tadeungoe bak gurée, tadeungoe na ureueng baca, ka jeuet tahafai lé geutanyoe. Tapi brat that, Bu, makna yang terkandung di dalamnya. Nyoe meunoe. Hana peureulée yôh-yôh that tapeugah bah. Peubahagia syedara ateueh artinya keluarga di akhirat. Donya nyoe hana that masalah. Adak deuk, deuk that nyang maté deuk, jareueng tadeungoe ureueng maté deuk, kecuali beu baju. Meuseu lam saboh rumoh, jeuet ureueng gasien meudua, deuk. Siuroe, dua uroe, dua boh maté. Bak keulhèe hana teubiet-teubiet keulhèe uroe, ya tanyong, ya eu lé tetangga. "Assalamualaikum. Nyawa? Nyawa?" "Ya Pak lôn. Buka pintoe nyawa, hai kubeudôh. Ibuka pintoe lé teutangga, han teuhah, jeuneula ilheueb. Ikalon nyawa ka mupayéh nyan ka lagée eungkôt payéh. Pakon nyawa? Deuk. Ka iteupeue lé teutangga, imé u rumoh nyang intat bui suleueng geuh. Hai biji ya lapor kepala duson, Pak Duson, pat syedara tanyoe ka deuk, meubreuet tan. Oh, kacok breuet di teupasa. Ya lakée bak geuchik, ya lakée bak ureuëng kaya, ibi peulom bansa geutanyoe lakée meu'ah ngon. Ureuëng Aceh nyoe cit meunyoe bi keu gob, jeuet hana keudroe, nyan cit ka peurangoe tanyoe jameun kon, peurangoe indatu teuh. Nyang trok jamé u Aceh beurangkapat, beuti masin, udeueng wat nyang keu jamé lé. Aneuëk tanyoe meujeungeut-jeungeut keu likot, "Eh, habéh pajoh, eh, habéh." Keu lé aneuëk mak nyang keubah keu lôn iték masin, kapreh lé pajoh jamé. I jamé pih nam boh ipeuduek udeueng wat, han keubah saboh. Sabab pakriban meunan teuma ureuëng Aceh. Hai, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu." Nyan jameun kan geudeungoe bak gurée keunan beuet. Dunek-dunek tanyoe adat-adat kon ulama deungon mandum deuh. Na beuet walau siat. Na. Baik jameun nyan na beuet nyang model rom ngon tukok u takan. Maka jih lôn peugah lôn bak syedara lôn, terutama adik-adik lôn. Ha? Pemuda-pemuda Aceh, di mana pun kalian berada, jaga identitas. Identitas diri geutanyoe Aceh. Ha, adak bangai-bangai that masalah agama, hana bangai teulheueh. Adak hanjeuet keu imum, keu makmum jeuet teuh. Adak hanjeuet tabaca doa, oh, baca lé gurée, tateupat kheun amin. Ha, kan? Nyang meunan lah kira-kira. Bék boh-boh droe, bék boh kada. Jadi, ureuëng syik meutuah ayah yang berbahagia. Contoh Nabi sebagai pemimpin keluarga. Hana gasa ngon ureuëng inong. Khadijah pun betah di samping Nabi. Watée Nabi teulat geuwoe, risau Khadijah. Nyang mulai gohlom teurimong wahyu phon, Nabi kayém di Gua Hira. Geubeudôh Khadijah, ibu, geupeugét makanan, geuteuk ruti, geupeusiapkan minuman, geuintat keu suami geuh. Nyan deungoe ju ibu nyoe keu contoh udeb. Nyang meunan seuia seukata ngon suami. Bék watée lakoe le beulanja, teuhieng-hieng tanyoe, igoe-igoe ban saboh ri deuh. Nyang le peue geupeue abang memang geutak akai abang. Peunoh abang. Enti kheun abang pih lhée alih nam hareukat panyang. Abang. Ban gasien meukuwien lam tapéh, hana lé mulia bak waréh. Khadijah droe keunan beulanja. Geupeugét makanan geuintat keu Rasulullah. Watée teungoh geujak, geukheun lé Allah bak Jibril, "Jibril, na lôn ya Allah, coba kamu lihat di bumi. Coba kamu perhatikan siapa wanita yang sedang berjalan itu." "Khadijah, ya Allah." Apakah Allah ada geuteumanyong meunan bak Jibril? Allah tidak tahu. Pasti geuteupeue. Jibril, nyan Khadijah nyang intat makanan keu geunaséh lôn nyan. Keu Muhammad. Geunaséh Allah. Bék teupéh-teupéh geunaséh Allah. Nyan cinta Allah. Kiban Nabi Muhammad cinta Allah. Untuk Nabi inilah Allah pernah keluarkan sebuah kalimat pada malam Mi'rajnya Nabi Muhammad, "Anta habibi, engkau cintaku Muhammad." Bék teupéh-teupéh cinta Allah. Kasih sayang Allah. Ya, keudeh, ya, keudeh, keudeh, keudeh. Ha, peue 16, 16 malam ngoh, peugah haba lé siat nyoe. Abu Syik peugah haba siat. Im. Ha, ka. Ngon ada. Papa pun dengan ni nyoe. Jadi, ureuëng syik meutuah ayah berbahagia. Jibril, tateun saat tameurumpok ngon Muhammad ngon geunaséh lôn, tapeugah siat saleuem lôn keu Khadijah. Ha, ibu. Dari Allah meurumpok saleuem, hayeue that Khadijah. Nyang peurumoh Nabi geutanyoe, dari Allah meurumpok saleuem. Geutanyoe tingkat kepala dusun kirém saleuem tu kok seunang deh, kan? Hai, kepala dusun kirém saleuem keu lôn. Berarti geuteupeue nyang tinggai lôn inoe. Ha, geuteupeue. Ha, keulengan kadang na kacok-cok betik kok, maka kirém saleuem. Ha, nyang geulantoe geutegur keu nyan. Seunang deh, dia hana tepat-tepat buka. Nan kalon tanyoe teuh umat jaroe ngon ureuëng-ureuëng baka bacut. Sab. Nyan nyang tameu'ah nyan ngon toke-toke atau bapak hebat that. Nyan watèe tameu'ah deh, hana tangieng ngon ureueng tameu'ah nyan, tangieng siat. Kalon keudeh keunoe meuseujid soe-soe na kalon tanyoe meu'ah nyan. Nyan cit kayém nyan cit embong manusia iduek nyan. Ka lheueh meu'ah, bak peugah keu laén teuk. Na kalon meunoe ngon soe meu'ah. Ha. Na meukalon bak. Nyan ureueng paleng hebat di Aceh, nyan lheueh meu'ah. Maté meu'ah lom, ituri lom. Kalon laju geujok jaroe meunoe. Nyan keuh nyan jak bantah-bantah ngon nyan. Nyan kok mangat teungoh keuneuk malam. Oh, leng ya, ada yang baru laén dia tu, Pak. Nan kalon lôn meu'ah meunoe. Nah, nyan ureueng paleng hayeue di Aceh, Pak, nyang lôn meu'ah meunoe. Nyoe, na peugah lé awak nyoe. Memang gata cit turi. Ha. Iya, bapak nyang bayeue. Ha, nyang jak di likot gata nyang bak ureueng sidroe teuk. Di ureueng likot jih, balek karung inong mantong. Balek hana paih rumoh. Assalamualaikum, bang. Waalaikumsalam. Nan kalon meunoe lôn ngon soe meu'ah nyan. Hai gata nyang bayah keu lheueh, bèk ka peugah bak lôn. Keupeue keu meunan? Ikei deungon karung awak inong. Nyan ya tanyong. Nyang peurangoe manusia tu. Cit bak manusia iduek tanyong. Hana iduek bak leumo dan hana tanoh leumo ambong. Hana, bak manusia iduek. Jadi hadirin yang berbahagia, Jibril hireuen keu Tapi han geujak tanyong bak Allah. Han geujak tanyong, "Ya Allah, nyoe ka neukirém saleuem keu Khadijah, keu awak-awak laén, awak dum peurumoh-peurumoh Nabi laén. Na neulakukan, ya Allah, bèk hana peugah hana adé droe." Hana meunyét-nyét meunan Jibril nyoe. Masa dak teujak tanyong nyan bak Allah? Hana geutanyong. Jibril, tapeugah sigoe, saleuem lôn keu Khadijah. Tapeugah bak Muhammad. Bahwa syurga telah dihias untuk menunggu kehadiran Khadijah. Nyang karena sayang that keu Nabi. Makanya, ureueng sayang na keu Nabi sama dengan sayang keu Allah. Cinta keu Nabi sama dengan cinta keu Allah. Meunyoe keu Allah ka cinta, ka abéh peukara. Meunyoe taat keu Nabi sama dengan taat keu Allah. Soe peugah? Droe peugah Allah. "Man yuti'ir rasul, faqad ata Allah." Soe nyang taat kepada Rasul, artinya dia telah mentaati Allah. "Wa man tawallau," nyang meubalek daripada nyan, nyang berpaling, nyang peulikot, nyang hai deungoe, dipunafi perintah-perintah Rasul dan sebagainya. Putra geupeugah lé Nabi. Fama, oh, geupeugah lé Allah bak Nabi Muhammad, "Fama arsalnaka alaihim hafiza." Kami tidak mengutus engkau, Muhammad, untuk menjaga-jaga mereka. Meusé hana ipatéh gata, ka keuh hana. Hana peue susah that gata, nyang meunan. Geuteun Jibril geujak peugah saleuem nyan ku untuk Khadijah binti Khuwailid, istrinya Nabi yang tercinta. Nyang geujeuet teungku han putôh-putôh teuingat Nabi keu Khadijah, han putôh-putôh. Ka geuhijrah u Madinah Nabi Muhammad teungku. Khadijah ka woe bak Allah. Ka ngon peurumoh laén Nabi Muhammad. Sabab seulama Nabi udeb ngon Khadijah, nyan hantom meutamah peurumoh. Meutamah peurumoh watée hana lé ngon Khadijah. Sayang that keupada Khadijah, maka Nabi neumeunikah laén watée Khadijah hana lé. Walau ka geumeunikah laén teungku, teuingat Khadijah han putôh. Watée geuduek sigoe-goe teuingat lé Nabi Khadijah. Geutanyong lé Aisyah, "Ya Rasulullah, lagée teureunong meunan peue teuma neupike teuingat Khadijah?" Geutijeuet peugah teungku bak Aisyah, geutijeuet peugah. Geutijeuet, kan? Na sigoe Nabi Muhammad teungoh lé lam leumong Aisyah, ai peurumoh. Ai teungoh geuurot-urot Nabi lé Aisyah. Teungoh mak-mak ulée, lakée meu'ah hai suami keuh, ka hana peue-peue teungku kan. Lagée tanyoe umpamanya hebat that, mulia that, ditaba lé gob. Arti taba nyan, taba nyan saja ipantang lé gob. Hai jeuet barangkaho nyang mak-mak ulée geutanyoe. Sini aku, oh, putra iman. Soe mak ulée droeneuh? Lé gob, oi, meunoe ya buat. Ipépé lam bak utak. Na beungéh ni, mending meuipépé bak ulée droe lewat kok mun tampa na tiga. Payah neukoh keudroe neu. Man ni tanyoe kadang-kadang teuimat lé ureueng inong teuh bak ulée beungéh, ikok-kok lewat kok jeuet. Mangka laén tanyoe ente meurumpok pelajaran. Bukan Nabi keu, lam leumong Aisyah, ha? Teungoh peugah-peugah haba geukheun sikrek lé Nabi. Allah hai Khadijah meutuwah. Ya, ya. Soe geuseubut? Khadijah geuseubut. Lam leumong Aisyah geuék. Alah hai Khadijah meutuah. Geuéh lam leumong Aisyah, geuseubut nan Khadijah. Nyan kira-kira jok bang geutanyoe nyang na sinoe malam nyoe, nyang na kompor dua boh sapo. Nyang dua boh kodak. Na kompor inoe saboh, kompor idéh saboh. Ban kira-kira neuteujeuet kheun meunan. Meuteuneuéh lam leumong sinyoe, neupeugah, neuseubut nan teujeuet, neuteujeuet. Ci ni kira-kira. Meunyoe neuteujeuet kheun, neuteumé beudôh kan? Ci ni kira-kira lé. Nabi pakon geuteujeuet kheun? Nabi itu tidak bohong. Nabi kita tidak bersilat lidah. Meunyoe takheun tidak pandai bersilat lidah, hanjeuet keu Nabi. Tidak bersilat lidah aju. Meunyoe tidak pandai bersilat lidah, artinya dia bersilat lidah, cuma tidak pandai saja. Nyang bahasa payah kaji deungoe. Keu Nabi aja barang gaho. Nabi tidak bersilat lidah. Lagée na lam até meunan geupeugah, dah na tujuan mangat beungéh Aisyah. Hana iduek kuéh bak Nabi. Maka jih leungkap that Nabi sebagai contoh. Geukheun lé Aisyah, ya wajar lah. Ureueng inong cemburu keu ureueng agam, wajar lah. Nyang na cemburu, na cinta geutanyoe. Meusé ban tawoe keudè, peuriksa lé ureueng inong. Neudong lé that. Bunoe sang ikeue keudè jih, ikeue awak meukat es campur nyan that-that manggok-anggok keudè ulée ngon ibu ansoe. Itu nyang lé ureueng inong. Berarti inong tanyoe na perhatian. Ti sayang mantong geutanyoe. Tapi meunyoe ureueng inong hamé ka lé-lé tanyoe, ikeue lé aneuk, "Mak, ayah bunoe kan peugah haba ngon ibu-ibu nyan, oma paséh khusyuk lé. Manggok-anggok ruméh lé ayah." Itu laju mai, kam doa ju beujadeh jeuet keu mak kah. Irau cit ka glak keu ayah kah. Berarti hamé ka lé-lé. Tapi meunyoe peuriksa bunoe, ngon soe bunoe teuku-teukui teungoh keudè lagèe ganggu ureueng keudè bunoe di keudè, ngon soe peugah haba bunoe. Oh na, nyang meunyoe ureueng agam jujur, na memang. Soe, eh? Hai nyan peue soe droe geujok, oh, bana keuturi, lhèe soe peugah bak droe. Nyan kon gurèe sinyak tanyoe. Ibu rumoh sikula pulan geupeugah aneuk tanyoe jareueng-jareueng that lam 3 minggu dua goe na ipré sikula sabe. Oh, kupike ngon soe. Itanyong, berarti ureueng inong sayang mantong tanyoe. Nyang keuh bèk bagah-bagah that ureueng inong bèk bagah curiga keu suami. I suami pih bèk ente peuriksa bagah tam pop, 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 apa. Coba komunikasi yang baik dan benar supaya semua masalah jelas. Ya, bèk bagah that menduga-duga. Karena geupeugah lé Imam Ghazali, apa yang anda lihat belum tentu seperti yang anda lihat. Nyang payah tapeuleueh kalimat nyan. Nyang ureueng malem peugah haba ngon ureueng bijak lagèe nyan. Apa yang anda lihat bukanlah seperti yang anda lihat. Golom teuntèe nyang tanyoe kalon nan. Lôn peugah contoh laén. Na sigoe teungku tamong WC droeneuh. Ha? Contoh. Jadi watèe keuneuk tamong WC, lé neubuka pintoe WC, entah bak meunasah, bak meuseujid, pokok jih WC kon di rumoh droe teuh, bak gob umum. Lé neubuka pintoe ka na jadèh. Teubiet aju. Pakon na jadèh? Na barang gob inan sikhan ubé bangka di duek. Lé toh hana irah. Ka beu-o droeneuh, ka awai luwat droeneuh. Alah, beu-o that lé toh, isiram mantong beu, bit-bit hana akai. Ureueng tai nan. Engkah hana jadèh, hana jadèh. Neutôh basat. Cok honda beurangkat dari turi ureueng gampông sit. Trok awak laén. Ban trok lé buka lom pintoe nyan. Bèk kalon cit nyan teuduek, nyan seupôt pike. Cit ata droeneuh pike. Ya buah jih neugeutra, ka hana geurah. Padahai droeneuh kon ata droeneuh, ata gob, maka jih hana jadèh laén tamong, sabab na ata gob. Di lawan laén lom ka na droeneuh teubiet inan, ipike ata droeneuh. Nyang keu bak ureueng, nyang keu ureueng nyang seulanjut jih bunoe, bèk geupike aju ata geutanyoe ilèe. Maka nyan geuteungku sebut dia di sebagian banyak contoh jih tajabarkan lé geutanyoe. Apa yang anda lihat tidaklah tentu seperti yang anda lihat. Bèk beurangkaho. Bong sidroe ureueng inong keudè peugah-peugah haba, peugah bapak jih ka geumèn cewek. Ukeue bagah beuruak akai teuh. Atau ibu jih ka selingkuh ngon bapak pulan. Padahai soe lé. Ha, peugah haba siat. Kadang geutanyoe alamat bagah that tanyoe nyang keujeuet inan hancô. Ka. Jadi Aisyah bunoe geutanyoe laju bèk penasaran. Ya, beda lah ngon peurumoh Nabi kan. Ya Rasulullah, tega that droeneuh meunyoe basa geutanyoe. That hana bingkeng-bingkeng lagèe inong tanyoe wan gua. Neutem seubut nan Khadijah, "Ikeue lôn, ya Rasulullah. Bukankah Khadijah itu sudah tidak ada?" Beliau janda, neumeukawén. Ilôn gadis, ngon lôn kan lôn gadis. Dan jih hana lé, ka neuwoe bak Allah. Ilôn mantong udép. Kok lôn, ikeue lôn nyang mantong udép, neuseubut nyang sudah tidak ada lagi. Hana beungéh Nabi teungku geujelaskan. Ha, Nabi tanyoe hana beungéh, hana. Buk, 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 muka lagèe tanyoe. Buk, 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 buk. Krak kreueng thui gawai tanyoe. Tiap jantungan inong tu. Nyang keujeuet teungku ka geupeugah lam kitab tasawuf. Sifeut ghadab han jeuet na bak geutanyoe. Nyan sifeut tercela, enggak baik. Apa ghadab? Marah bukan pada tempatnya. Hana peue ka bingkeng. Na ureueng agam na, ureueng inong pih na meunan. Ai, nyang na manusia na. Ha? Itanyong geuh lé ureueng inong. Peue ka neuwoe, Bah? Gohlom. Gohlom keuh. Geng ka trok rumoh, peue ka neuwoe? Gohlom geujaweueb. Nyang peue, pat iduek akai. Na si ureueng inong sigoe-goe teumanyong sambilan geuvonis lakoe. Inoe hak neuwoe. Nyang ka teumanyong nyan. Nyan statement nggak perlu dijawab karena bukan pertanyaan. Nyan pernyataan, bukan pertanyaan. Inoe hak neuwoe, hana peureulèe jaweueb. Noh, hana jaweueb bingkeng deh. Mampu teuma, inoe hak woe. Peue kubalek lom. Nah, kapai dah dua. Iya neumiet lam rumoh tangga ngon doa peue keu, tapai tanyoe lahé bak awak nyoe. Bak awak nyoe. Ai awak nyoe meusu bak mak bak ayah. Gadoh pakai ureueng seupôt. Keu lé aneuk kok begini ya, mama dan ayah kita ya. Malang that nasib tanyoe. Hai, aneuk lagèe nyan. Ha, beda lah meunyoe aneuk miet na ileumèe. Beuka, keumbali kaba bunoe lé. Geukheun lé Nabi, ya, "Aisyah meutuwah peurumoh lôn." "Demi Allah," ha, jawaban Nabi, jujur. "Demi Allah, Aisyah meutuwah." Belum ada sampai detik ini sidroe ureueng inong nyang dapat menggantikan posisi Siti Khadijah. Gohlom na meutuwah. Maka jih lôn teuingat sabe keu Khadijah. Coba bayangkan ketika ureueng ramé-ramé dihujat lôn, dicaci lôn, nggak ada yang percaya sama saya. Hai tueng lôn, Khadijah teurimong lôn, nyang peureulèe tateupeue gata meutuwah. Ketika ureueng han ibi biaya perjuangan keu lôn, lôn jak dakwah keudéh keunoe han ibi beulanja. Khadijah berikan saya harta benda. Dan Allah geubri keu lôn keturunan melalui Khadijah, tidak melalui istri-istri yang lain. Selesai. Hana meunyenyek lé, peurumoh Nabi mangat geuatô teungku. Sikureueng lagèe saboh, ata tanyoe saboh lagèe sikureueng. Ai meu'ah lah ureueng inong, hana peugah keu droeneuh, lôn peugah keu ureueng inong. Bèk mabom, bom, na model ureueng inong nan ku. Model putéh ôk tanyoe peugah. Maka jih Nabi Daud jameun geumeudoa bak Allah kan, meulakèe lé Nabi Daud, "Ya Allah, neubi keu lôn ureueng inong nyang salehah. Bèk neubi keu lôn ureueng inong nyang bagah putéh ôk lôn gohlom trok watèe." Meukeramé ureueng agam ku. Ha, aneuk muda barô umu kan, 22 thôn. Oi buka kupiah, 6 ôn tinggai nyang itam. Hai meuseue putéh ôk reutak lôn, ya wajarlah. Nyoe putéh ôk cit aneuk manyak baroe sa ban gumba. Le putéh ka ngon itam. Umu barô 23. Memang nyan majaz sungguh. Tapi artinya, istrinya yang cerewetlah yang membuat suaminya cepat ubanan. Maka geulakèe lé Nabi Daud inong nyang salehah. Kiban inong salehah? Nyang toh keu inong salehah? Geupeugah lé Nabi geutanyoe, toh keu ureueng inong nyang saleh, yang tu'inuhu ala amri akhiratih. Nyan inong salehah. Itulông lakoe dalam urusan akhirat. Jaga marwah suami, nama baik lakoe. Oi peugah haba teuingat keu suami, "Oh, lakoe lôn tokoh macam-macam." Ikheun lé gob keu lakoe lôn. Ha, nyan ureueng inong geuh. Na pengajian di meunasah, ipeuingat lé ureueng inong, "Cut bang, malam nyoe kan na beuet di meunasah. Na lôn deungoe pengumuman bunoe. Droeneuh kan ban woe mantong." Awai bunoe pengumuman. "Nyoe, nyoe, dek, na pengajian malam nyoe rupanya. Meuseu sehat, bang, neujak." Ya, inong meutuwah. Ma meunyoe inong burék, hai peugah. Itanyong lom lé lakoe, "Peue na pengumuman bunoe, dek, meunasah?" "Hana, hana, oh, hana teupeue, hana deungoe." Nyan burék keudéh inong. Pi meunyoe inong nyang jroh, ipeugah aju mana, "Bang, na pengumuman meunoe na, putra pengumuman. Hai malam nyoe keu beuet ureueng droeneuh, nyang tunda, nyang ka u likot ujeuen." "Oh, na sehat, Bang?" "Alhamdulillah sehat." "Neujaklah, Bang." Nyan inong. Toh lom inong nyang gèt geupeugah lé Nabi? "Idza nazarta ilaiha sarratka." Watèe taeu ateueh ureueng inong seunang até teuh, nyan inong gèt. Nyan barangkapeue inong. Óh taeu ateueh jih puléh hék. Hék tawai lampôh, tawai keubon, tawai laôt, puléh hék taeu ateueh ureueng inong. Bunoe deuek that di keudè, trok rumoh na pajoh ilèe, "Abu, duek, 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 duek. Bang, na pajoh, Abu, ka lheueh lôn idang beuh." Ha. Ha, gèt, gèt, dek, satu. Neupeugah bunoe deuek, deuek that, na pajoh, pajoh, pajoh ka. Hom, dek, trok rumoh ka lheueh na deuek lé, di balan droe keuh. Nyang tanyoe agam nyang keu nyan hana kheun sagai. Padahai até galak that keu ureueng inong dua nyan. Hana kheun jih. Itu nyang pih namai ung droe teuh. Nyan inong nyang gèt, Nabi peugah keu lôn peugah nyan. Nyan kon ata lôn baca bak cerpen, bak buku-buku ata karang lé anime-anime cinta kon. Hadis Nabi nyan. Ya, watèe takalon ureueng nyang seunang até. Peurangoi gèt, aba nyang beunar, ya, nyang beunar nyang ngomong, didik aneuk gèt, sopan ngon tanyoe, kai peugèt-peugèt. Hék that meunyoe tapeugèt-peugèt tingkah. Nyang tapeugèt-peugèt, ata hana gèt, tapeugèt-peugèt, siat ka keutahuan. Dia asli aju. Ya. Lagèe ureueng hana tom biasa kheun astaghfirullah. Meusipak aneuk batèe, bak ureueng na astaghfirullah. Nyan meunyoe beuet aneuk batèe. Nyan droe aneuk batèe rayeuk, ukèe-ukèe ipupo, ha, kon nyan lé kheun. Hana utak. Soe peuduek batèe nyoe. Ha. Nyan kon ata biasa. Ata geupeugèt. Nyan ureueng inong nyang gèt, meunyoe na ureueng inong meunan, ureueng inong tanyoe teumasok droeneuh meutuwah, bahagia droeneuh udép. Kon masalah kaya, Bu. Kaya le gob. Adak kureueng-kureueng beulanja jeuet, meusti taudép lam rumoh tangga aman. Keupeue péng jai that deungon dua meunyoe rumoh tangga na beutôi, udép tinju teumalam ngon rumoh. Pring lé lam rumoh, teukeujot-keujot teuh. Sibuleuen peuet goe opname awak inong. Nyang lakoe bingkeng na ghazab meunoe. Han jeuet pakèk, teulah kumeukawen ngon kah. Nyan bahasa teulah. Seudeh ureueng inong nyan. Asai na salah beu, teulah kumeukawen ngon kah. Teulah, teulah, teulah. Aneuk miet meutamah laju. Ni ureueng inong, woi, kok teulah kumeukawen ngon lôn. Aneuk tanyoe ka rayeuk-rayeuk, ipeugah-peugah sabe-sabe doa. Dek, sayang mak tanyoe. Maka, bingkeng that ya. Enti bingkeng teulah sabe meukawen peugah. Kok teulah? Hom ya, kok that ya dek. Kan nasib mak tanyoe lagèe. Mak tanyoe pih meunyoe kon ayah, han jeuet jameun. Adak teupeue ayah bingkeng, kok ngon nyang kawin. Nyan keu lé aneuk, nyan aneuk lam kama peugah-peugah leubeh keudroe-droe. Sayang that keu mak. Meudeh keu bèk ngon nyan, bèk ngon yah nyan meukawen jameun, nyan keu lé aneuk kan. Esok lé aneuk teubeutôi, meunyo hana meukawen ngon yah nyan, hana lahé tanyoe nyan pih ya. Jadi persoalan. Gara-gara sikap orang tua tidak benar, karena bunoe ghadab, marah bukan pada tempatnya. Nyan hana gèt. Jadi, ka lagèe nyan geukheun lé Aisyah, han beungèh Nabi geujelaskan. Selesai. Nyan inong tuha, lagèe nyan ureueng inong. Hék tawoe keureuja jubang meunyoe ureueng inong sambutan gèt teuh. Beumeutuwah lôn gadôh hék. Nyan jeuet teuh lam rumoh tangga. Beumangat that jih luwa péng le meurumpok keureuja santai dan sebagainya. Trok u rumoh kadang-kadang ju teuh, lasé di biro. Salah han keunong deh. Biôk batok deh. Beuleulah meurukok neupie. Nyai keu. Gudang-gudang rukok na labah dicelok. Masa seorang istri berani demikian kepada suami? Enggak ada santunnya. Hana sopan, hana etika. Apa boleh seorang istri ngomong demikian dengan suaminya? Tidak boleh. Lam ajaran agama hanjeuet meunan. Nyan hana adab nyan. Adab nyan nanggung dua, deuh nyan. Tanda-tanda na ileumèe atau hana ureueng keu bak adab nyan. Watèe ka rayeuk adab nyan, dak kon malém nyan ureueng ileumèe. Adab geujaga geuh. Tapi pram-prum dan sebagainya, ngon kham-khum, teumeunak luar biasa. Kheun keu ureueng inong peue na galak, kheun keu aneuk peue na dibeuet lam rukong. Adak na pih ileumèe hana meupraktek. Maka hana ileumèe, Bagi ureuëng nyang hana adab, walau kana aliman. Walau gobnyan ureuëng além keudeh, meunyoe adab geuh hana, hana deuh keualiman. Adab nyang peunteng. Nyang geukheun al-adabu fauqal ilmi, nyang keu nyan. Sopan santun. Ya. Ureuëng inong nyang meuadab teungoh peugah haba suami han geupotong, geudeungoe lé babeh. Dah han geudeungoe meulikot. Meukeue geuhadab. Sabab suami geuh nyan jeuet geuhadab, lakoe droe geuh. Abéh geupeugah haba, nyang meunan meuheuet sambong, sambong. Atawa meunyoe na peurtanyaan, jawab. Nyang keu meunan geupeurunoe lé Nabi keupada keuluwarga. Nyang maka jadi peugah meunoe Nabi sebagai contoh, nyang keu nyan. Dalam kehidupan apapun, Teungku meutuah. Ya. Dan Nabi geulayani gob peugah haba meunan cit. Soe nyang peugah haba phon ureuëng nyang geulayani. Nyang geupeurunoe ureuëng ngiring. Teungoh peugah haba Nabi gohlom seuleusai, na ureuëng laén nyang teumanyong bak Nabi. Nyang geupeurunoe ureuëng nyan geujaweueb nyoe lé beuglah. Ka abéh geuglah nyan, baru Nabi geuhadab ureuëng nyang bertanya berikutnya. Nyang geupeurunoe adab ureuëng laén lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka bicaranya, akhlaknya, aktingnya, cara berbuat, tindakan Nabi, itu semuanya hadis, termasuk diam Nabi. Ya, geuiem keudroe jeuet keu hadis. Pakon? Karena beliau tidak diam kalau maksiat terjadi di kasat mata beliau. Tetap geucegah. Nyang keu meunan, nyang keu lhée inong nyang gét geupeugah lé Nabi, ata ka tapeugah, tapeugah babeh. Wa idza ghibta an, nyang keudua lé, nyang keudua, wa idza amartaha ata'atka. Manakala tapeurintahkan inong gata, inong gata taat gata, nyang keu inong gét. Oh, tapeurintah taat, ipatéh, hana lôn bantah. Hana tapeugah tanyoe meunan, peugah jih meudeh, dipeuduek tanyoe, peurunoe tanyoe lom. Kecuali yang kita ngomong itu salah. Bukan meusti sidroe suami geupeugah haba ngon ureuëng inong, nyang geupeugah salah nyang meuduek. Kiban cara teuma ngon istri? Ah, deungoe, deungoe. Watée lôn teudeungoe pat nyang na salah, ka abéh geuh nyang peugah, perbaikilah salahnya, tetap jaga kesopanan. Nyang peurunoe lé Nabi nyang keu lagée beusopan. Meu'ah cut bang. Nyang cut bang peugah bunoe pulan-pulan bulan nyan, nyan meunurot lôn tuan nyan hana beutôi. Sambilan rumé-rumé tapeugah. Bék taculok-culok jaroe nyan cit. Peue neupeugah ngon bangai. Droe cit tan leupeu-sapeue, sang-sang nyoe cara. Nyan jaroe teubiet-teubiet tamong nyan. Meunyoe roh hana geumundot lakoe u likot, abéh nyan mata nyan. Enggak punya adab tu. Memang bunoe beutôi ureuëng inong nyan beuseumaté. Wa idza amartaha ata'atka. Beutaat kepada suami. Kapan taat? Ketika yang dia bicarakan benar. Oh, geupeugah beutôi-beutôi. Watée ka salah nyang geupeugah, apalagi taat kepada maksiat, nyan hanjeuet. Nah, walaupun suami keudeh, meunyoe bantah bunoe dosa. Tapi meunyoe nyang maksiat, maka at-ta'atu fil ma'ruf. Taat itu kepada yang baik-baik saja. Meunyoe menyimpang ngon syariat, enggak boleh taat. Gugur taat bahasanya, namun tetap menggunakan bahasa yang sopan karena kita istri menghadapi suami. Nyan tatanan agama lagée nyan, ibu, meunyoe peureulée seulamat. Ya, bék ikut-ikut cara gob. Bék model tunyok-tunyok peue lom tanyok ngon jaroe, peue lom model-model lawét nyoe boh, ureuëng-ureuëng nyang agak model nyoe lôn kalon luwa nanggroe di, nanggroe gob. Hanya peugah-peugah bak tanyoe nunggu. Apa ke bilang? Ke bilang keu lakoe. Ngomong apa ke? Ah, di jaroe. Na sopannya inong. Keu suami ke. Nya, nyang hana peurunoe lé ureuëng syiek tanyoe. Nyang peurunoe lé agama sopan. Adak hai kheun lé gob tanyoe aneuëk ureuëng malém. Adak hai kheun aneuëk ureuëng tuha. Ikheun aneuëk ureuëng putéh ôk. Ayah ka putéh ôk, wajar nyoe aneuëk ka geupeurunoe, ka lheueh sampai putéh ôk ka geupeurunoe jih. Ka. Kemudian, "Wa idza ghibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika." Sidroe ureuëng inong nyang gét, apabila gata ghaib daripada inong gata, ghaib di luar jangkauan, hana bersama. Inong nyang gét nyang taat kepada Allah Subhanahu wa Taala, taat kepada Rasul, "Wa idza ghibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika." Dia tetap menjaga kehormatan dirinya, wa malika, dan harta gata. Tetap menjaga marwah suami. Kehormatan droe jaga. Ipakat lé gob barang gaho. Hana idin lakoe, hai jak. Ah, kak, peue tajak pasai malam, malam nyoe sigoe? Peubuet. Dah main-main lah. Pasai malam nyoe, lôn deungoe malam nyoe keuneulheueh. Padahai tanyong bak cut bang lé beuh. Ha, tanyong bak suami, "Bang, lôn jak pasai malam malam nyoe siat jeuet." Ha, peubuet lé. Meu'en-meu'en teuk meunyoe na silop-silop murah lom bloe pasang. Hana peue dek tajak pasar pagi meunan teungoh. Woe aju meunyoe ka geuyue lé mak, woe aju na. Woe aju, ka woe mak. Gak, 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 woe aju. Singoh tajak pasar pagi mantong dek. Meunyoe pasar pagi bangkon agak meuhai bacut dibanding pasar malam. Hana peue dek. Dah meuhai-meuhai 50 ribèe teutap lôn bloe keu gata, karena gata peurumoh lôn. Nyan teutap jeuet jak. Han jeuet jak. Bit ijak, geulaknat lé Allah. Geukutok lé malaikat. Bèk manyang-manyang ureueng nyan, walaupun teucarông that droeneuh. Alah, that apa pen that lakoe. Peue hayeue that nyan, bagoe lom peugah. Peue hayeue that nyan, rukok kèe bloe. Nyang jeuet ureueng agam jaga maruah, nyang bèk kan kayém that lakèe pèng bloe rukok awak-awak inong. Dek, na pèng bang, bloe rukok abang. Rukok sabé. Aneuk jaroe neupie. Nyan hana wibawa ureueng agam. Nyang galak meurukok, galak peureulèe pèng, ya hareukat. BBS, bak useuh. Hana yum geutanyoe agam nyan. Maruah jaga. Ureueng inong meunan cit. Bèk ban uroe nyoe ka lulus P3K. Barasakeun tajak sikula cit ngon pèng suami. Oh ka lulus hana yum lé lakoe. Ka tinggai lakoe nyan, itém tasebeng-sebeng keudroe teuh. Han jeuet jak meunyoe hana izin lakoe. Oh nyoe jameun ka modern Teungku Yusri, mampu teubiet dari agama, teubiet dari nilai-nilai Islam. Bèk teupeungaruh ngon budaya-budaya gob nyang digeurutok lakoe lagèe-lagèe na galak. Kita punya tatanan hidup. Maka lôn peugah bunoe bèk gadôh jati diri. Seulama hana izin suami, teutap jeuet jak. Nyang jeuet payah seumiké. Rayeuk deurajat lakoe lam rumoh. Teutap menjadi pimpinan, walaupun i kantô, i tanyoe, tanyoe bawahan, ureueng inong di atasan, karena tinggi sikula awak inong iban beuet. Awak inong kepala, inong kepala bagian i kantô, i tanyoe tukang tutup jendela. Nyan jeuet keu lé, keunoe, keunoe, keunoe lé. Nyan hana sampoe keu meja, hana sampoe. Peue kiban jaga kantô? Mangat that ko. Meukeupeu that lôn, lôn kon lakoe gata. Lakoe rumoh. Nyan inong gum dua kai bloe neuraka. Kon meunan geupeurunoe lé agama. Payah patéh, meunyoe peureulèe tawoe bak Allah, beubahagia. Sabab hana taudép sabe-sabe. Lagèe tapeugah bunoe, pèng jai that-that, hati hana bahagia. Pajan bahagia hati, beuteunang hati. Pajan hati teunang, watèe na hubungan ngon Allah. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Ci neuduek neuingat Allah, ci teutap teuntram. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La maujuda illallah. La ilaha illallah. La ma'buda illallah. La ilaha illallah. La maqsuda illallah. La ilaha illallah. La masyhuda illallah. Teunang hati, teuntram jiwa. Manusia yang berbahagia, bacut teuk lôn nak sampaikan. Yang paling dikhawatirkan lé geutanyoe mandum adalah, woe bak Allah, ketika kita tidak punya modal. Maka jih contoh udép bak Nabi, contoh woe bak Allah, bak Nabi cit. Nabi khawatir keu geutanyoe, oh, tawoe bak Allah kiban. Nabi khawatir. Maka geupeuingat menjelang habéh umu Rasulullah wafeuet woe bak Allah. "Ummati usikum bis-shalah," seumayang peuingat. Sebab rayeuk that efek tidak salat. Ketika salat hana, maka tidak ada agama bagi seseorang manusia. Inan tanda agama. Hana ada seumayang. Hana agama bagi nyan. Sabab pakon? Nyan peurintah agama. Hana tapeubuet, ya berarti hana agama lah. La dina liman la salatalah. Ban tawoe keudéh bak Allah, nyang peureulèe taseumiké adalah dua macam. Pertama, kuburan nyang sebagai raudhah min riyadil jinan. Nyan. Mandum, mandum. Deungoe. Ureuëng deungoe dan ureuëng peugah. Nyan keubon merupakan keubon daripada keubon-keubon syeuruga Allah, nyang kuburan. Kuburan geutanyoe. Akankah kuburan nyan menjadi keubon syeuruga bagi geutanyoe? Nyang keu mandum hadapi nyan. Meunyoe nyan memang jeuet keu keubon syeuruga, nikmat, seunang, bahagia deungon meutuah. Sabe-sabe laju. Ureuëng nyang hana peunah teunang azeueb kubu, dipastikan sampai ngon bangkit bahagia. Satu lagi, lubang daripada lubang apui nuraka. Peue jeuet keu lubang nuraka? Hufratan min hufarin niran. Nyan mandum dah hadapi nyan. Makanya eunteuk tawoe bak Allah, trok lam kubu, yôh gohlom trok Mungkar Nakir, na malaikat laén sidroe awai trok. Ya, peungon geutanyoe. Yaitu malaikat Ruman atau Rumman, ya, beuna. Geujak meurumpok geutanyoe. Jigohlom Mungkar Nakir. Geujak bimbing geutanyoe untuk menghadap Mungkar Nakir. Dan geuyue tuléh keubajikan-keubajikan bina nyang pernah lam donya. Tuléh geukheun lé malaikat. Peue atra lôn tuléh. Peue nyang tapeugét lam donya, nyang gét, nyang brok tuléh. Nyang gét jeuet beuh lôn nyang gét, nyang meuteumé tuléh mandum. Nyang ata bunoe uroe droeneuh, ata pajan ka ureuëng mulod. Bunoe ka ureuëng mulod. Bunoe peue baroe? Pajan ka ureuëng mulod nyoe? Ha? Ha. Dan ka ureuëng mulod bunoe uroe, peue atra nan teubiet. Keunoe meunasah nyang ata neuteubiet, pajoh lé aneuk yatim, pajoh lé ureuëng gasien, pajoh lé jamé. Lé neuteubiet na bu, lauk pauk dan sebagainya. Ada buah. Na boh salak kadang na boh dalam, na jeruk, anggor, macam-macam lah. Meusineuk han silap. Geutuléh lé malaikat. Pajoh lé aneuk yatim. Seunang aneuk yatim. Hana soe bloe, ayah hana lé. Geutuléh. Ndak ada pahala yang tercecer. Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah. Ayat Quran, Allah tidak pernah bohong. Ubé bakteri je, ubé seuma nyang keu geutanyoe Aceh. Akan kita lihat nanti. Sebaliknya, wa may ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarah. Buet brok walau beuet. Ha? Cok ie leumo saboh. Ie leumo itu bak ruweuh atau bak jurông atau ie kaméng. Tacok ie tanyoe bam taboh lam lampôh gob. Deuh. Singoh di akhirat. Nya, watèe nyan tuléh di mandum nu. Ha. Mangat peue lôn tuléh ya malaikat. Aneuk jaroe pakai. Teumuléh ngon aneuk jaroe. Dawat nyan mana malaikat ie babah kaboh. Maka ie babah geutanyoe singoh, ludah geutanyoe menjadi dawat. Menjadi tinta. Ma ateueh peue lôn tuléh? Kain kafan. Nyan keuh keureutah. Maka tanyoe hana sulet lé deh, hana meuteumé umpama meunoe. Soal tuléh seumayang, na buleuen pulan seumayang, lho hana, alah tuléh na ayue deh, hana sulet. Seudeukah na ureueng nyang 5 ribèe, ayo tuléh 500 ribèe hanjeuet. Teutab 5 ribèe. Jujur, teutrok lam, teulat that jujur, nyang teutrok lam jeda keudeh jujur. Mandum tuléh teungku, nyang gèt ngon hana gèt. Malaikat ka lheueh na catatan. Malaikat hafazah, eh? Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin. Ya'lamuna ma taf'alun. Mandum na catatan. Baca. Ka lheueh meutuléh, nyan keu meutuah. Maka singoh di akhirat, singoh watèe geubangkét, watèe geuyue baca kitab, "Hadza kitabuna yantiqu alaikum bil haqq, iqra kitabak." Tidak ada yang bohong satu pun. Nyang keujeuet bèk lalo that ngon donya. Lalo ngon donya tuwoe akhirat. Cinta keu donya buet ibadat. Galak keu hareuta, pu'oh keu zakeuet. Meunan lam udeb manusia nyang jeuet. Jadi, meunyoe ka kaya, ka brat keu donya, nyan cit jeuet geutanyoe teuma cit ka pu'oh keu akhirat. Cinta that keu donya. Asai ka teugalak that hareuta, geutanyoe tamita péng ka meusapat hareuta, nyan teuboh jakeuet, payah tamé parang rumoh. Cit meunan nyang jeuet. Ya. Meunyeusal tanyoe singoh hadirin berbahagia. Mandum teuh meunyeusal. Maka yang terakhir lôn tuan sampaikan, salatlah sebelum kita disalatkan. Watée mantong sehat, seumayang beuleu, seumayang. Kiban beuleu? Keuneuk that limong boh watée, beuleu nyang sunat. Antara azan dan iqamah ada salat. Berarti na nyang qabliyah, na ba'diyah, teutap. Beumeudeume peubuet. Watée ka sakét meuheuet, hai lé. Watée mantong sempurna neudong, neudong. Watée sakét juga taduek. Watée mantong teuga, beuteuga ibadat. Ha, mungken oh tuha oh sakét, teuga ibadat. Nyan hana soe patéh. Teuma ureuëng beurah bapak pulang seulama sakét kan. Seulama stroke, cukup teuga ibadat. Ibadat tu. Watée ka hana lé jiléh su, baru galak ibadat. Watée mantong sahé pasé nyan beu teuh. Allahu Akbar. Ka mantong puas até teuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Nyaman perasaan. Hana teuh model. Pajan jih galak teuh. Allahu Akbar. Mamputra geutuléh malaikat, Allahu Akbar. Watée hana paih lé su, cit ka salah. Watée mantong paih, jan-jan salah sit. Toh beuka contoh salah. Tanyong mantong paih, salah keuh. Umrah, umroh. Nyang lé soe geuikot ho. Nyang mita lam Quran na baréh o. Nyang na baréh jih fathah, kasrah, dhammah. Hana o. Umroh. Musalla, musala. Tak tahu dengar. Cit ayat Quran. "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." Hana lam Quran. "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." Hana. Igoe ikheun hana jeuet ikheun. Tanyoe nyang jeuet kheun peue urusan. Na si nyang baca meunoe, "Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana, waghfir lana ma madha." Nah, kalau ka bari o lain. Belajarlah, beubeutôi belajar. Nah, meuseulaweuet meunan cit. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sad bak phon, sin dudoe. Sallallahu, watée bak ujong, salam. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah, salatullah, wassalamullah, ala Yasin Habibillah. Na aturan baca meunurot. Na nyang tafkhim, na nyang tarqiq. Teutap payah peureulée gurée. Iéleumé payah meurunoe, payah meugurée. Iéleumé payah mita. Bék tapreh mita tanyoe lé iéleumé. Al-ilmu ya'ti wa la yu'ta. Payah taseutôt iéleumé lé geutanyoe, bék taseutôt geutanyoe lé iéleumé. Hebat that geutanyoe. Nyang geujak meunyoe na majlis taklim. Teungoh tajak meunasah, meurumpok ngon. Ho buah? Jak meunasah, na beuet malam nyoe. Hai, peue beuet trok tuha? Keunan tamong bak keudè kupi. Bak kupi sabab. Boh ka buah. Peue kupi mik? Peue ginseng putra? Ka jipeugah teuk. Padum kamoe nyoe? Hai lôn ka na nam lé. Hana payah beuet lé deh retak deh. Na desya teuh lé. Ka keuh ka meuda bak keudè kupi nyan, beutôi ka woe. Nyang ka tuha hana payah beuet lé. Man teuka tuha meuwot-wot malam bak keudè kupi gob, nyan jeuet. Bataih beuet kon tuha, Teungku, maté. "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi," Nabi peugah. Masalah hana malém ka geutanyoe nyang keunoe. Malém nyan geupeuriksa, geupiléh lé Allah secara selektif. Han dosa teuma hana malém. Tapi meuhana tabeuet sama sekali teutap dosa. Man salah-salah taibadat beu ka geuteurimong lé Allah. Pakon teupeue teurimong? Ibadat meunyoe hana beutôi, hana beutôi. Hana iéleumé saban. Amai geutanyoe teutap geutulak, nyang kayém neudeungoe, "Amaluhu mardudatun la tuqbalu." Pakon jih hana teurimong? Hai, hana beutôi. Pakon hana beutôi? Hana iéleumé. Hana peumahan, pakon? Hana tameurunoe. Sabab hana tameurunoe. Gurée na, dumpeue na, beuet. Hai, nyang inong meunan, nyang agam meunan. Ha, ha? Allahu Akbar. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nyan bèk tapeugah malaikat nyang tuléh, dayah teutuléh, han tuléh cit. Ha. Ladôm na cit meunoe deungoe lé, pat cara geubuliet mungken, brat that geubuliet, laén teubiet. Waladdallin. Hana teupèh huruf nyan. Waladdallin. Bèk meunan, meusti meurunoe. Hana soe kheun amin likot nyan. Teungoh ureueng aman. Teuma na tanyong, "Peue meunoe bak Fatihah meunoe hana kheun amin sagai ko?" "Hai peue amin manyam nyan?" Waladdallin hana beutôi peue amin. Aman tanyong. Payah meurunoe. Mai lôn hanjeuet lôn baca, ra ngon ghin saban. Oh, nyan hana desya. Nyan hana peue. Pakon? Kon hana tateu'oh baca. Memang hanjeuet tabaca, peungaruh lidah. Itu ndak ada masalah. Berarti tanyoe na kelemahan geupeugah lé Allah. Kena ureueng nyang nunggu, ra. Ha. Ha, ra, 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 mandum ra. Ha. Pakon meunan lé rasa, ra. Hanjeuet, hana kheun, hanjeuet kheun. Memang hanjeuet kheun. Kon hana geuteu'oh kheun, hanjeuet kheun. Hanjeuet pakon? Karena ada kelemahan ucapan. Itu ndak ada masalah. Nyan nyang kheun cedera, nyan cedera lidah, cedera bacaan. Nyan ada siapa ureueng cedera bacaan. Cuma kelemahan sagai hanjeuet ada imum. Nyan hana masalah, mam keupeue hana jadi imum, undang balai. Bèk takarat tengok ke. Ha, kan? Kecuali sabe-sabe cedera tu. Na ureueng seumayang lapan, man lapan hanjeuet keu neura. Nya kan? Nyan jeuet kan? Ha, nyang meunan. Jadi ureueng chik meutuah nyang meurasa seumayang, brat masalah solat. Nah, solatlah sebelum kita disolatkan. Ha, teuma tadeungoe suara azan nyan cit teupeungaruh ju. Ya Allah, ka trok watèe lom. Alhamdulillah, Allah mantong deuh lôn deungoe azan. Pada kheun alhamdulillah, mantong deuh tadeungoe azan. Sabab ramé ureueng deuh han deungoe azan. Asai ka iban jih ka klo teuh. Padahai putôh marèh nunggu bileueng nyan. Hayya 'alas shalah. Sah na lah, sah di dalam. Hayya 'alas shalah. Meunyoe ureueng nyang na hubungan ibadat, seunang that deungoe azan. Ya Allah, ka deuh lôn deungoe azan. Sabab suara azan jeulaih geuazan, hana jeulaih ureueng deungoe. Pengumuman nyang cok bantuan hana jeulaih ureueng peugah, jeulaih deungoe. Peulom suboh, kok ramé hana deungoe azan. Ubit that, peureulèe lôn tanyong ibu, na rayeuk su azan nyoe? Ha, nyan sabat laba jaga anu. Meunyoe suboh. Padahai cukup biraya si klik beli. Nyang keu meunyoe suboh, Pak Geuchik atau Pak Kadus, bak aneuk muda ni azan suboh, bèk bak kamoe tuha. Ha, manyang na cit ureueng tuha, oh, ka keuh lado ju deh. Ha, pakon bèk bak ureueng tuha? Hai peue lom ureueng tuha nyang galak meurukok. Nyan nam droe dibèe su di geubang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hai jak ureueng ya. Mam ya, dan aneuk muda pih meunyoe brat that meurukok, ah, jok cit nyang lé su. Suboh peureulèe that peunyaring. Supaya orang ada pengaruhnya. Azan tu ada pengaruh. Allahu Beuhi-hi seudeh nyan tuboh. Thon ayo, yo, yo, keudeh. Ladôm tinggai, "Ya Allah." Soe kheun nyan, "Ya Allah"? Ureuëng nyang meureuseukah hana geuseumayang, uroe nyoe watée keuneuk seumayang ka sakét. Sedangkan dah pakat geudeuet nyang tengok. Sakét lôn, ya Allah. Adak meupuléh lôn kujak aju. Kan dia keudeungoe teungku. Sebab apa? Na deungoe ulôn lagée, hana keudeungoe, hai ka sakét. Ureuëng jai ka watée teuga, dia keudeungoe palak keunan. Saya ka suboh ka karu watée. Meunyoe puléh lôn kujak keulai, ya Allah. Geuseuôt malaikat, "Ansang hana kuturi kah." Nyan bagi ureuëng nyang teungeut meunoe beu gaya surung. Ha? Beu gaya surung. Nyang jahat ramé ureuëng pun nasa. Pakon han deungoe tu. Dan deungoe ka peunoh meunasah. Teuta kheun amin, oh, Fatihah saboh, ureuëng kheun amin, hana seumangat mungken imum. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nyang galak tadeungoe peunoh meunasah, "Amin." Nyang galak tu. Tapi nyoe keu meunan, "Amin." Dua droe, nam droe jamaah. Nyang dua droe hana su beungoh. Nyang dua droe paroe su, "Amin." Nyang dua droe tu jiklo, hana geudeungoe waladdallin. Kiban cara keu amin nyang klo. Ya. Beurajin teungku. Sabab geukheun lé Nabi, "Ummati, ummati, as-salah." Umat lôn, umat lôn taseumbahyang. Meudum mantong lôn di dalam donya nyoe geunab nam uroe. Umat lôn nyoe dipeubuet dosa. Meunyoe tan lé lôn singoh lam donya nyoe, kadang tieb uroe umat lôn nyoe dipeubuet dosa. Meunyoe tan lé lôn singoh lam donya nyoe, kadang tieb uroe umat lôn nyoe dipeubuet dosa. Jiôh that khawatir Nabi. Teuingat that geutanyoe sayang that. Wajar that teungku meutuah. Teuingat teuka Rasulullah. Tapeugét khauri keu pangulén untuk taingat droe nyan. Kon masalah makan-makan. Makan-makan nyan dak na tapeugét mulod, keu na cit makan-makan. Tapi lalu nyan jeuet tabi keu aneuk yatim. Aneuk yatim gaséh sayang Nabi. Droeneuh awai that yatim. Tu, untuk geupeugah cerita Rasulullah, kiban gobnyan dan sebagainya. Mangat ingat, putra pesan-pesan Nabi yang mesti dilakukan. Jangan mudah sekali kita tinggal salat. Bék mudah-mudah, yue babah droeneuh sebagai pimpinan meunoe, ureueng inong juga pimpinan, supaya selamat meumandum keluarga geutanyoe. Baru amal-amal nyang laén geuitong, meunyoe seumayang ka beutôi. Ha, han beutôi teubeurah meunoe, meunyoe hana iéleumé, teuntée saja fungsi ureueng seumeubeuet luar biasa. Payah takheun teurimong gaséh keu mandum gurée, mandum nyang tem seumeubeuet, teurimong gaséh gurée meutuah. Balasan teuntée saja keu droeneuh bak Allah di akhirat nyan rayeuk that-that, nyang han ék diuku dan han ék dihingga lé umat manusia. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kemudian, óh watée tanyoe ka tatuléh keujahatan-keujahatan ngon ié mata ro, tuléh-tuléh jua teuh kafan, hana lé guna. Meurérét ié mata. Ha, mau sabe-sabe, hana lé arti, baru meunyeusal. Kubu dihimpit geutanyoe. Ya. Mati itu terlalu sakit, di dalam kubur terlalu sempit, ulat dan kala datang menggigit, papan dan bumi pula menjepit. Dihimpit lé bumoe. Memang masalah donya kureueng that aja kah. Huköm Allah ka peunafi, ka gidong-gidong, hana ka boh yum. Kebenaran kau zalimi, orang yang berbuat baik kau fitnah, kau caci maki, tapi sementara orang-orang yang batil, penjahat-penjahat engkau lindungi. Rasain sekarang. Pertanyaan, ha? Baru menyesal. Datang masanya insaflah diri. Selimut putih pembalut badan tinggal semua yang dikasihi. Berbaktilah hidup sepanjang zaman. Sabe-sabe ju menderita. Siapa yang open sama kita? Ha? Soe nyang open geutanyoe? Aneuk meusigoe Jumat sigoe jak tu'oh payah. Sibuleuen sigoe payah. Dai tem na ija aneuk nyang saleh. Ija lé baru doa lé. Leubeh-leubeh tem jak uroe Jumat. Hana lé soe pakoe. Hareuta nyang neupakai meuweuek-weuek deungoe. Ndak ada lagi. Baru nyesal. Hareuta dum tinggai deungoe. Kalau lendem seudeukah dikasat pahala teunan re. Kadang-kadang meunyo aneuk jahé nyang tatinggai, meuutang tanyoe hai bayeue. Maté-maté teuh seumpat na utang. Hareuta na takeubah, wajéb bayeue utang ilée hanjeuet peurae hareuta. Hai bayeue. Di ureuëng nyang beurah nyoe demi sayang keu ayah kah, lôn lé meurumpok. Ayah droe keu na utang, na péng. Na péng lôn 50 juta. Hana geubayeue ureuëng jih. Bak peugah meutangoh-tangoh bayeue. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.